biyusibuya tiga ukomo ya buchama sabo kero monto na batali chukolyaye bokeke mambigende kebago ebitokyo konyora biyusibuya ese yukurwana taliya twaro bole msiri obwoba obogimo boboro bunesako totwale bitino mwabo ese yukurwana taliya twaro bole msiri obwoba obogimo boboro bunesako totwale bitino mwabo abange batagetayo kine tema kuchusya basani ikone kishoni na chamwimu no chotwale chisemi ondatayo kwebera lyobogimo bwikayo rwanerere nano ego tageto kine kaniserwe kamerere nikyowe chandera kirali chukonigo kolera izitose tutagitikuragira imechando na matemwa ya kwalema tiga ukomo ya buchama sabo kero monto na batali chukolyaye bokeke mambigende kebago ebitokyo konyora biyusibuya tiga ukomo ya buchama sabo kero monto na batali chukolyaye bokeke mambigende kebago ebitokyo konyora biyusibuya
kitu maridadi zaidi kutoka kuna dawa msikilizaji bono mambia nikiginchene ne watuko manyanga iliyogeri use iliyogeri au kwanera likuru Yesu Kristo bono mambia mwencho motegera linali kwenda kanyori mambia bono good morning karibu sana atam zaidi tena zaidi Why don't mambia sokoro kirisi niliyokotokonyu Kirisi niliyokotokonyu iliyogeri Yesu Kristo meretenda kuna dawa kuna dawa Abante baroma tama oji bakolengerera ki kuna dawa we okotero kungurigotero kuna dawa babu iliyogondiro karibu sana mwancho muligere de motegera yandose sore mambia bone kurunga yetu ya gatamba ingabo kirbu ya taratibu zaidi mambia bono na nyora Yesu Kristo bono mambia kurunga TBT 1000 kurukumana buli roba Jofru Sarigo no karawa mukuru watande musyo ke bachali yongireri yake muntu mama safi kabisa bode mambia bono karibu akire unyole ngari ensemeli ndeni gakurunga Celestina Busobore no mungu anondega igakurunga Brian Ongeri na ubarega akamuzuri yaka akamuzuri yaka akarabusi namba yesi mi mapema kabo mwange kera kwa bukirwa na mambia ebintu bire byanyencho ayo monyene emanye ayaningo lya kabere ayo monyene oberedi asukwa emanya gukora kiryoganiti mapema kwambwa tigira kwa number 1 oberedi gukora kitambulisho wewe ni nani who are you jijue wewe ni nani who are you number 2 kuwa tayari kufanya kile unataka unsariko who am I I don't korgo kibaza okay there is no any problem whichever whatever egero kwetu na boko enda kutoikira mitandao Gatembe FM 102.7 live as Facebook na biko gali sensemlia ujumbe 0741583878 sensemlia SMS yenda kwa na into gali sobonge kigime mambia bono karibu akire taratibu tukinyo kusanga amo bono mambia lakini etira mayanga king embore goronja tu echi semogete iga atima tinga mbara bataliko tonyora lakini asubu ngo toka le frequency check tumanyenga mbalinga bana mnu bono mambia aso somalia swime mambia bono akitoka temu usumita sorry good morning oyo talimu gusi good morning kule isko county yonse becha isiko ya gusi good morning wale isko yense ya Kenya good morning or good evening karibu sana wherever you are listening watching from good morning Ogusi olichisa chirichia South Mogrango chirichia West Mogrango chirichia North Mogrango chirichia Machoge Burabo chirichia Machoge Chache ayone nyeri bali masaba uri nyeri bali Chache uri kitutu Chache South kitutu North ubasi Machoge Burabo Machoge Chache ngabonchari ekeno mugusumi ntaya no muntwege tinginyeke ngaire emambia bono na ikiruche myokirega na maire kwa bokire mambia bono na nekero kwa bokire mwancho motegerali ekigencho no tukwanira yo mwenye totebi ngai kwa bokire matungo bali batatu boka alafu bara togende nsameli yende emambia bono bantu iko no kagete nsariko tikango kani kama bali bantu bali ngabakire bono man ya tikango tebi no tuli kura muri bekere no mozimigwa tikango tebi gaya mama ke muntoma omorenda county umaite mukoro no mugako bongo bwasa ligire merimo na bokonyo warali golyo ke mundu robasi good morning wani ikingi kwakora ikini ngiki onsariko kokwania abantu ba mintunka abantu bane nkyo taka bagwana iri kurukale kwangete riba kale mekwana Gatembe okay good morning aroga tende ezekire kabasi bakirbuya wakiriye mwana mindo koronera tegeri kabasi makurusa kirango mbete kuneti no ke patega palipenda kama somwani mandi asante sana Gatembe radio good morning hello ayo ane kerolenga kigesusu abantu babo kirinya libali masaba abana bamintu nyali bali masaba tu abo kire brajani lete buya lakini miyoko tonyora bana molesa wasa oboterere enare ko boli oboterere bravo aralia nsabu norocheka ikabuwa yeka gotirimboka oboterere mbura inyo ya tu ane kerolera ni gurupare igoro boterere aralia Gatembe radio hello aye kurunya mageza bwakire babo mwana minto Debora wakire buyoya Debora kurunya mageza watetela odande ebuya mono Gatembe radio hello mambo apoa ngakiri netwa akora dara kwa manye kwa agency sokoro hai akatanga sokoro hai
Inatumika kuruchoge wale teruya. Asante sana Lini tumika kuruchisa wache kioge mambia bono taratibu zaidi. Lakini gaki bono nae kwa beri jenzi. Osari ko isoko ke libono iga ebichukuru bya ne bingachete. Toroji na biga rete kwa kesimi. Ebichukuru bya ne biye bachukuru ba ne buna bono liti achoni ngwa kale simi kanyanko iguraje. Arafu toko cha Mary Kay ngwa kale simi ko iguraje right and direct. Arafu to ma elino li Simba. Get some radio. Good morning, hello. What kira biya? Ada la ya. Yes, good morning. Wa tena magana moja na kila chokibo. Okibo bwa kira biya. Safi na taratibu zaidi mambia bona asante sana bro. Karibu kile kigima tuga tukumnyoka naye bona mambia watu tabinga kwa kile mambia bona. Get up radio. Hello, good morning. Yes. Ongaro. Namna gani tena okoranga uyura tamire ongara bominga good morning etuani yagatembe hello okoranga bwa kirwe mambya bono munchu botigirali kandu chigali abangisana bali kire baso irime nabokera gutukwanira gali 0741583878 nensabali yagatembe from 2.7 live kigima karibu kiti mambya bono jujume chango tuchirigirali na baadaye tumetuko chikwanira emambya bono ekaribu kwenda amonaye mambya bono lakini eri tukirigali ya Aramisi tukunyotenga pole sana bantu libasilisha bamwabo na ayo ndibwense sore mambya bono onye gusirije miro pole sana emambya bono una bono siango manyesana na gukwanira umwanchi umutigire ndonse surabe kokibwatire tekitase kya ubwanchete kya Gatembe FM ndene biro binde bekire kinga gitokwe muri asebenyore merito gandira ko batokwe munyamanga bunagenda tegwateka asomuru buri ubwanchete bumubulera ule buri tukiriga yaro ni gochakura sechinsa muchiri chebunga ya South Mogirango nigeta kyanyara kabuga koreka na samatanga yamo chingaki umubiro rwonyara kuvuga gutinde kwa ayega niga goche chingaki gotebekana muswato yomo uyuru munyakanise gyata koreka naga gutugutegende kikagere koba amaryo gochase obuineime gendo kyarete getage puna omubulera ogutumanya bona mariko yo monene Nyasaye niga goteba buna bibe byago mbikoro kya sara buse ase bone omubulero getembe gokoire ye mase ye muguke kinyuru kya mungani kugotoka meye woti ya bogetenge bunge ya Sauti Mogirango ase bone gotebekana matanga ya marenge nekero baikire chingaki cyo gosabira omubere riko yo en ko yoweka barabara soboina ase bone gotebekana buno mungino yo moyoro moraina ndo motori kasi urete kure kinyuru kya umunyama ase bone gotebekana ari koruta mario gocha soboina ime wena bonige gotebekana buna chikamera chiracho nigo chialenge on chia morigete ase bonekero bagochikokora editing ye chikamera na konyora buna maenu mongino yo nigari koruta mario gocha soboina ase bono yasinyire kumanyekana buna abakristo na nene ubakara barogi gose ao ase bono yasinyire kumanyekana buna Nyasaye ukari gosabuno orolio yo gose ao ase bono mubirero getembe no ronyore semia kugikiria ngane yiga ase bono bagikiria abakristo onye bagosaba Nyasaye tikabasaba Nyasaye ore moyo na nditiba Koripoteri mubulero Gatembe korjinse menchika chibunga ya Sauti Mogirango kinyuru kyamangane woti ya bugitinga uyu no mubulero uchirane kirorera nigorera n'ubusaki bonde obu abonchereria na oigo aboni bebiasi imeyechereria akanya nigo banyara ko bagutuga muno mondo ko munene aigama yo musbato yo moyuru monchele bebiasi nseme yuko nyara ko baba ko genda mune oyo ko bugoli mezige yo manyaka ntebne beba ase bagora maruwa bagaikarana na kugendera kujanywa asabu bisi nechinga kimebere yabasalikira nigo bakora yaro bosoku wikabakanyara ko bagutora nigwa nikintu kyalete kore kibwate egetage nabigona maseka mange buna omubulera ogutumanya ninki gose kiarira abasubati baito bamakiaya meyasaguna mwegwetseigo nigo yabangane kemina negetindi na obusoko bonene hasa boncholi babere hawo manyekante ko bangana abaoni bebyasi ninki gose kiabasago nigo musubati yomo bayimukana omuntu kumubugole byasi oyo manyekante bunebeba banyara ko bakogenda senyombe yemo elinde banyara ko bakwegokia Kyogo chane mononkeringa na obanya gusibani echwanga yabo agwese baenda siku nyuma yenyomba bakona gusibani ngora wake kurende banyara ko bakore korokyo
sabe to kubugerio mugambi bwesa burokese ndikanye simi samutetinga umugambi na birin kuruchi mboli aso mugambi atakorete kende sabe to kochana community sibagite kubwatina barabuti barora kende pin ngatali oyeweka no mwa kondenere sense me yiri kanye na boko uruchi mboli nare chabe kuto probox inande yabire koiba chimboli na chira chikagenda pin aiga no mubulero gatembe osabira abantu beri kenya babe mainso asengencho abauli batokire bakali kuura abantu chimboli bachibeke gali kyagenda pin iga ya lenga Jumamosi katsiboka mambia karusi chimboli cyane nyomba ngajira ngajisiba ase chikolisia nkagenda mugondo nkarumo gondo mukungu agenda gotore chae ngamatabiti gangi nchiko pime chae kagenda ngachiko pime chae umukungu ngakere simi ngayigwasi bete chimboli ngamatabiti nsukunyuma ogante binga nachiro nanyorire chimboli nchiyo ngarakini nabwatiri omori ochieto kaoroke para ngagenda no mugambi pako na community kurukia omonja togoiko tukanyora ching'ondi chimboli go chibwatetie njera chikakururwa chikabekwa chiprobox chikagenda ngo chikoboria omongwana getorocherori abantu inga nanyore probox insa abantu bantebine para bakorata kumbe nabo barenga abaibi igo komongino getagajaga tatebio kurukumukeira nganara chimboli chikobekwe gari chikagenda chimboli chiane ne chimboli isato mboli enene Emmanuel Sweni negore neng'ondi kurweri nabo chichiete tukagenda no mugambi ko bono yora igwese chire ang'eri bote nara yinare kurira bono kwanya kuiguna ne chimboli chikobukinya rukeno linde chiara ibirwe ndichusigo yo monchi asiborwa nya asiborwa egachigotoka gochinyakisenda mumuroko ko kureme para kureme para nero sibole takagenda nero ngonkoja koibuchire tari echintang'ani aina romo bulero gatembo nyorete kurukiseme chiga cheri kenyo kauma tawatiemo gakasiro ng'apole onde oraigwe chimboli echi nabo gotebi kurende giachire kiara chiro mobulero gatembo chire kurukinseme chiga cheri kenye kuranyora yande nobe okobalentera chinsaki kiratoke mobulero chire kokora obusaki bonde obong'ao nosubatu yomoni ganyara kabaga gwakwa mune kiondoko aigama ganyara kabaga gusianya omusacha oyo bare amuno musubatu ndasi getanda kiabo kinyumo musubatu ni ganyara kabaga gwakwa mune kiondoko gwikaga kurira senya gitari ingani yokura sibungilia mochoga burabu asubime imeasaga una moigwete igochi chensibere nigo charete bosoku handi moliokekera omusubati achieta akanyara kabaga konyoreke barogi hoteli nabo igonyara kabaga korosa kurwararo oteba ngatiganda ikanyomba ndararia nonya nkende manya kwirana gocheke barua nori moliokanyora ngomusacha weneta yoke barua sagokora no anyora nganigare no musubati omogeni keke maburere aso musubati yanyara kabaga gwakanse nakogire kagwawo kigo cyane mononkelinga nonya nabachi ni bali ngoro na bamate babaitanaine niga bamyaka wikasagwe na nyaka bakonye musubati kondite nyare kaniti pi yokondo kimono nkilinga musubati oniga kotebekana nga musigale aguna akachinta chokigimansa aguna gasoki bakama sombo goku ase anda komonyine nyomba oboeranga wikira iko mwana obande nigara basaka wagukwera mwane yokondo kimono nkilinga amate ya sagu nigo yachanire gakorekyo na umubulero gatembe afwe kuri kasagu onyora ngeke no musubati ni gwa kachinta chobobe na obarangeri chipikipiki nabo igo komubwatra na kumubeka igoro asebanyara ko bakumwira enyagitari ilinda nyare ko bagakuligererigwa n'abanyagitari bari banyora ngambiyare kurende ni gastoka gwikano nyone burta bwaye bwanyegera mubulero gatembe afwe muchire nende kuranyora yande no nyare ko bagoko bamanya wikabo mwancho motige no tukoyo butero mu ruburi bomu bulira sili tukeliga lya rero
Bemuna soko kenda kukachoriketa sini kia wanjete kia Getembe FM. Wekana ndi brewinde. Inche igonguru kwa Polycarp. Kara. Oyo numero bomo mulera imbe ya Getembe. Eye Getembe FM ekionga kioma mugusi. Getembe FM elenyo yo mugusi. Yakire na bagusi. Kionga kioma mugusi. Amanda gera mugusi. Aliasa kama bandete. Kionga kioma mugusi. 102.7 Getembe FM ekionga kioma mugusi. Tikire niho tukuya chunjuga toneleta iyi masiginde kurwibi nyurime chi county chito insi ya Kenya weekend singima niko tuya sangereirie ekiunga kyamuguse aya namangana magia asenjira yuwekirano Amonchua amotegereri nigonde no kwegena kwabokire buya gosebwa koireire buya agere kolengana na kurwa sugutu buata kurwa iga Getembe FM ne mambiyense yamo ya Afrika ya mocha litkonelia Alhamisi chitariki sano mutinyi gatano nalimo mwaka w'ikiri bibere meronge bere no yugatano karibu asemesa ya mangana mayenko manyebuna atekira senjira yoboikira no kolendeli tangani asenjira Yowingia. Kiama kia siasa kia Wiper kia gikiri bokongo gekoro kia mo MCA o yomonomini muske Jacinta Moni gosagano. Omokonyi bomora ibunsi ya Kenya moske Professor Abraham Kithure Kindiki niganyoleta chinga gichingo ngwase geti gichigo solikia Othaya. Naboiga bakagiro babiri nigo batangire kubwatikana na mamocha yugo kagiro kuriye ko muito mugaka ya mubwimye ke 53 nebere Kisii County. Karansa tegogoto wigwere bunatekire amangana magia na Innocent Makwali. Karibu. Ekiama moncho motegereri togo chaka kurwa sensemo yesiasa ekiama kia siasa kia Wiper kia gikiri bokongo gekoro kiamo abosomo MCA yemonomini moske Jacinta Moni hasaga netene kiombe kia vasai jumamosi omokuviweta asege koro ya korekanago segeto gesiasa nigegotebekana bura Jacinta nigasaga netene kiombe kiamo kia vasai ekio kibwatanire no mabunge wa constituency ya Kitui East moske Nimrod Mbai magaya mo MCA yokomo kuonera agoseko mwakere koko moraiwe kiamekyo yoro moske Stephen Kalonzo Musyoka magaya yako yagolibwaligo kuona somo ya mobwibiriro aliensemo ya Zombe amoyiga boyigo moske Nimrod Mbai aikirenite umulike monene Wiper Shakil Abdalla oganiriye getambo keri chiko kwemokegwa kwemokaligo mubungo yobwa sate bruna egekorekia nekegasereria sobusi bole bwabaraimo n'abasubati ngakibakore berengerere byabagokia se haba 90 aya nigakirenga kemobungo yakagire ko mwarigania amokanyo bomuraibensi ya Kenya Mosque Professor Abraham Kithure Kindiki yorobere gotarire nseme ya Zombe me county ya Kitui mambia lero obosyo bwayo koletaro yende gocharia mukuyuni me county chibebekaine ya makuini
gutigana nayo omukonyi bw'omurai bw'ensi ya Kenya muske Professor Abraham Kithure Kindiki niganyorete chingaki chinkong'wasegeti gechikasorigia othaya ime kaunti ya Nyeri ngakiarenge kampeni yaye kubasira abasaya nigigotebekana n'ebikundi by'abasaya abo barenge imena isiko yegetie kinigo bamusomerete Kindiki ase chinkwana cha wantam egekoro kya babetereria botie aba office abo banyanyimbo goso hagati eliko baseberekania abasaya buo Gatembe FM ekiunga kia mamugusi oyo kabere omukonyi bw'omurai bw'ensi ya Kenya ayibo igoro murai bw'ekiama gia Democracy for the Citizens Party DCP omuski Rigathi Gachagua nigagenderete chi campaign cha ensemo ya Kikuyu na Dagoretti South ime county ya Nairobi abwasarekanire kugendera ko igiemereria bakongwe serikali ya Kenya kwanza. Tutamfukuza. Mimi nataka niseme namna hii. Ndio hii Kenya irudi kwa laini. Lazima tufukuze huyu jamaa. Yeye amefanya payslip imekosa dignity. Sisi tuko na jukumu kama wa Kenya kurudisha heshima ya payslip. Watoto wetu hawasomi. Hospitali hakuna dawa. Ndio hii maneno yote iwezekane, lazima ajenda ya kwanza ni Kasongo afanye nini? Kasongo ni one term si one term. Ni one term si one term. Mancho motegererie gutigana na siasa abaibuli veskuru y'oburoso ya sensi ensema ya bongi ya kitutu cha North Mea County ya Kisii nigabone nikio guchingira ayamagiga yabarokegwa bonsi ya seskuru y'egusirwa samasoma bugwetera asoko bwatokero ebitabo chiyone forma mone bintu abyo gusomera kurwa sekiombe ke mugetari egiye serikali umuyigo yo nigo koreretu asegeti yeskuru yo ya sensi mu basobuli kulia Jumatano abwase bwatebira abayibuli abo barokire ko kwa gitambo kireke na bateba bunanikia nabo igongo chekire ko bakonya barokigwa bwasoko beko mukia samasoma bo musakito Daniel Ontiri ne report yo aseira haliete metinye tano noyo mo yetre yegosira heskuro iga hase chinchira chonsi wakili Joshua Makori kurwa sense ya Canada nigekirana hase skuru iga litukulia lero aso gwikirania hira ya umuyega bo yikiranwa nabo bwatani au hegati abo bisa bechisemi na bayibuli ukwana chinga kecho Makori nigakwanira kugania kugosira masomo na munasi kitutu cha North kubwatakana nebirengo beriguru bibutaka hase segi yokubosiria akarona inga last year December 20th 2024 na promise ya bayibuli na bali beskuru weye ngani mbaletre chi uniform chi abana be school ebikoro to chi socks ne bitap ona nanyo libaga yogo chenere ko ba na go kristana abana barure kana babira barabu bayiboli bagokire heko gara ine nchira ya yoko give back to the community asense mwende abaraye baiga nigo basingirira kuboria okubwatirana hegati yabwatani bande au erigwa keje kya masomo egetambokero boigo abayiboli babo bagokera. We understand as in economy erembe abayiboli baito bagenda to go strain, but we are very much happy Ngai has taken the initiative yogo dress ya bana baito barasi school ande agente ken buna gerigererio omwesimi buna bategete time buya kabisa korigereria omubiso monene bweje esa uliga iga sanse robo maene onyole okonyira abana kurunse kurugira sirutirebo ige minetinga abana abamba kabanyole gisemi none binyoro byeito mbako botaka bojuko baboko ke ikyagero omwana kanyarire ko baga konyoro obora bwese nyombe yemo igo muchiyo yo bwendire na ndo botaka bojuko babogosira abana baito konywa batarire busa muna bona baba bira banene baregire 89 umwana aguchi gosoka bakobisi amaisekera gosoka lakini boneke twanyora abana babi kuchifone babe guchininche momanye asomurubiriga aborokigwa chiminye na 50 nigo bagorirwa chi uniform aborokia babo bagorirwa chianga chemeremo chindagira hasa aborokigwa baiga ende bintu binde byogosomera hasi birasi bunencheremo nabarbo yoko bakonya wikiranira yabo yo kolibya hasa masomo
umorobalio honga bunoiga ni wora chikogendeligwa hachi skuru au hase bunge ya Kitutu Church North Norogongo Rwagusi obuya habagenderete ko kerwase chinsemo au kubwatekana no moyo wogwancha wumosaoiga Joshua Makori nkurubuteregeta seni kyagatembe korega se county ya Kisii litrene ngurku Daniel Muntiri Myamono Musaketo Daniel Ontiria seripoti yu Getembe FM Eyamoteyemo jaruru kubulia sondole no kogani kuyagwesokia igatia babara yiliko yesira gwikirani murubuli bwa matanga yo kabererisha bikiri radio nyagusira Vincent Masire juwe gumanyekanete bune Godfather kurekenyerukia gisarara kegochi sublocation constituency ya Bobasi Meye County ya Kisii Godfather nigasirite bugima bwa gwetiro mubasokano mubuye para sense ya Nyanturago naboiga matanga nigagenderete korobirigwa asinka ya matejo nigo yaresire unoko rambali kwa nigo korokwenye nobokonye bondo bwenzi nigo borabo bwinye nchenene asibalia moncho mutereli okomenye una Vincent Masire nigati abaronderete kerego kebo MCA bwe wadia basi Central asobo chole bonne bu mwaka bechiri bibere meronge biri no yukabiri Samuel Okemwa munyakero gubwemero berio woko ene guko mwana Vincent Manyanga Masira munyara konyoro mwasuko no ga Nyanturago ekero omukonyi bw'umurayi wense Kiture Kindiki abwato mukutano umwana oyo nigarengeri iso byenka yo mugaka Samuel Masira ero murwanire kerarenge nyagitari umwana oyo nigabwate family yenke nonye ne nyumba yo kakoyetaragaje ebiriro byito ko kiase umugavano Kisii County umweshimiwa Dore Tonya Toto niko twari ko basaba motokonye asengenjo nigarengita enkeye na itaye toro chenkorimere abana bamwana bandi bamwabo mbarororo mbabwati gasi mwari ko tokonye no mwana oyomo ne nyumba yonse mbone kwagachwa umwana unero kalemire ndagira ngina na ise baragera bunatora na abantu abatakabugo kumira iganigero bw'umweshimiwa Henry Muracha igale omo MCA walio wengu punge sio bose nabakoroku so twari kusaba motokonye egere guse enkeje nero rekanenka Mancho motegereri nigo genderete koyanyora mangana moya senchera yoboy kirano yensa yemo yabono mambikoroiga Getembe FM nigo tole live asemetanda yere YouTube na Facebook wosena bogo download app ya Getembe Digital korwa Google Play Store na App Store lio oyemanya mange na koyego kia Getembe FM ekionga kimomogusi nigo gendrito kotegerera mangana magia korwa Getembe FM witira asivrengo vimye munebere ndugutanisha nebere karibu nainde gukorera abakagiro babiri nigo batangire kubwatikana na mamocha yugo kagiro koriye ko moito mugaka ya mubimia kemeronge 532 yuringo munyale kwa senyagitari ya Bosongo Meye County ya Kisii nigo tebekana buna bakagiro abo nigo barigete ko mwaka no moroki woyomo yuko somero bunyagitari ya senyagitari ya soko mwali ya kiri chilengi chiri wikome chiuka iliko bwata chi video kago ikere korwa agiye komubete sindani ko moito mugako yunavo komo kubatumira moroki goyo niga mugete getambukiro giko manya abatenene libenya gitari yo abo boyego bamugete getambukiro ko barangiria ba office abo banyanyimo nabo babira abo bakabikwa biara na nigo batangira segetoki abanyanyimbo kya nyanchwa abo sungu abakagero abo nigo bawucha gotangwa segeka kende kya motuka 18 elikoroli bago tukigo korwa nekine ikyo nigo kego chego kuona chitariki 19 cy'umutinyi ugatano narimo abo mwako yo wikira bo moncho mutegereri nanko gwakira mbia mono asogochore radio station ye nasogotegerera mangana majya asenchere yobo ikirano yensa yemo yabono mambe cyabutukire kitageka 14 tumerane na India chikoraga chensa isatu cyabono mambe ngakinkoirana agokomanya majya senchera yewe kirano gendera gotegerera Getembe FM murobuli wetwani no gendera tena double o yole on sarigo non korogo tinga kichonsi nyera kobeko molembe asilieta nigankoro kwa Innocent
Makuri. Omaigyo wa magana magia munaletwa simule na Gatembe Digital App. Download lero app ya Gatembe Digital App kwa Google Play Store. Elio wimanye ekira wateka kira chingake. Christa Marian Mission Hospital niyo ukorera ba mentire obokorera bwaye nakoba ubuyakigima bonomba bwate CT scan eyo yekerero use the latest na boigo mbabwate ensema ya ICU na high dependence unity HDU asabarire banyarekire bakurigirirwa na konyora obokonye enero ni machine chikerero chibirengo bya Michael asabanyagitari bagukurigirirwa asensemeiga babwate ibirengo bigoromono babwate ensemeri ya dialysis eyo yekerero use the latest ensemo ya laboratory blood bank ultrasound tibuiba Christmas nebwate ambulance asabokonyi bwa emergency uswengo. Hello, my name is Dr. Sydney Ndiaka Murunga from Christa Marian Mission Hospital, your hospital of choice in Kisii County, where you'll be served by well-certified medical personnel who are highly trained and qualified. Welcome for our quality services anytime. We treat good health. Patarire ase umuchi songo asamatabekani amashauri ase para ekotira korwa Kisii kugenda chitangi usikima bondo asamange bakire simi ase namba 0720-266-999 gose 0791394904. Christa Marian Mission Hospital, we treat and God heals. I am Sister Beatrice Sabato, Franciscan Sisters of St. Joseph, serving as administrator at Christa Marian Mission Hospital. Good news to all of the Kisii County community. We have a modern, well-equipped ICU and HDU that will give you the best services which are quality, and to the entire services we offer, we are affordable. You are welcome at any time because we serve 24 hours. Welcome all. Remember, we treat and God heals. Karibuni. Eduka yobo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo korose chirangi mense ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isia ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boygo chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao ndabondo mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentre nigwa amavuta yani oil na boygo chire cha mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekariguri lyabantabati boygo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wekabunuraganye gwochoganire erangiriga aseduke ya Uhuru Superstores na mwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi naboigo elekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana ukuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke ya Uhuru Superstores yero toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumu chuyigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.
nkoli gyule ase olegokie Zuku satellite bono ubugima bwaho niko bwabiru yakegima egoki ni signo iyo tabwata chese crash iyo bwata chibicha chingi ya kirage iyo bwigo ekubwata ensingima ya Kenya gura Zuku satellite na bwigo ne dish asajishiringi chiri bibere chimikenda na 99 cyuka guse edekoda yuka asajishiringi eliwe ya muchimikenda na 99 eliyo bwatani abateja baya egoke omutinyo yo mu Busabian free premium package eliwe gokene chikosori chi drama chimpo chegiswahili chirie cha Nollywood movies chikosori chabana yani kids shows igatie chinde Vikaga Tembe Television Network ase channel number 38 ase package chonsi na kwegokia gora smart package ase shilingi chiminya na 99 smart plus package ase shilingi chimisano nemo classic package ase shilingi 8 na 99 gose premium package ase shilingi 8 chimisano na 99 Boigo na bugutarira Johnson imeya Masimba Plaza na Boigo Aleno eyurangi na daraja imeyo mu Cyobosongo asamange ake simigwetera search number 0205200025 gose 0703010000 Zuku life got better ine nkuri gyole enyumba yekerero yu urakorere ubunchiriri bwawo ime kengo ejiro yugo tukabumba baburabo asebunge yabumachoge burabo enyumba ye nengia asobunchiriri buna enyagitari esukuro esupermarket nubunde obunge kolingana nokogani kwao tibweba nebwate amache ne wifi Boigo nigo erechimita emya eye muchuka rwa ase factory ya Marati asamange ikira abanyene ase chinamba 0721930180 gose 0790211412 enyumbeye neao minyoka Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eluku ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda umsialia utagete showroom yeto nigo engale eyuerengia na woigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate etime tempo abo bago kolemirimo ase showroom yiga babwata chingoro chingia chugo kwarigania na wigo cho teberia kende gensi uragania bago teberia company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingencho au ayuare ye chikala au na wigo ayuiga bwata chi profile net gauges au bunabono babwata normal corrugated na wigo box corrugated asimigo babwata Dumerang ayuare aye chigage emerongetato asamabati aye chigage emerongebe na isaro nesato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile grows na wigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na wigo web design mbabwate ligani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon sky blue na wigo na green obutambe bwe mbabwate liga niko bokolengana amo nukonyagwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikonyara kwabo gutumika chinga cyo gwakeranya amabati yega ase nyumba yao tutari lero ase Uhuru MRM showroom onyare kwabo gukwerera amabati yo akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukeyega ya Uhuru Superstores yegotoka se nyumba ya Uhuru Complex imiyumu chuigo musongo eyueranye neduka Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500
Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Wakwanje pole sana pole maina Wakwanje pole sana pole maina Suguzi yomongi no mino maria rosa Kwambuka manu akoruga ya saizi manga Mamu mineru wanjete bunebeza Mamu mineru wanjete bunebeza Maino manyena ke sabuna ngina rwarete Maino manyena ke sabuna ngina rwarete Akabo kulendo no murugi Jerusa Akabo konywa no mwana aginesie Nabayo amo no mwana basibike Bana babwata masika ya maya mono Amone chingecho chingi ya zabanto Amone chingecho chingi ya zabanto Kitari Joshua Mikae Kunyamira no diwete Abaga bagate nina bagakwana Abaga bagate nina bagakwana Chingwana chire chingi ya chogo semia Azibigori bire bike bigukina Auno basaga nina bagakwana Buchibunya bamba agakwana Muga kumambia gatene na agakwana Muga kanyambu kinere agakwana Ungara wezi agatene na agakwana Ungara wezi agatene na agakwana Sebo yana chosi ya bogonko Unyamale mangalia Rega no tuwete tu yangu Ekisabu chibunya ngau agakwana Ekisabu chibunya ngau agakwana Chabe tukali na boigo agakwana Sisi na maina na barabu agakwana Mugaka pauru mochere agakora Karangeli umuhaka kijana agatera Agatera bono gotera kwe koro Kunumungi na Maria Rosari gotera Kunumungi na Maria Rosari gotera Yeke bungi akura mangainse Mangainse ke bungi akura Yeke bungi akura mangainse Mangainse baba matengere nyangwe So bari baba bekeane Keane bari baba Yo bari baba bekeane Keane baba matengere nyangwe Se kwa mboko kule mangainse Mangainse kwa mboko kule Ye kwa mboko kule mangainse Mangainse baba matengere nyangwe So Yoni ya kundi kurunyaramba kwao Namfahamu hapa mnapokuwa ni naye hapo. Yaani si alisho mwana wa Yo te Tembe FM. Your number 1 radio station.
bantu baito motige bitina emokono boge bantu baito motige homo ibimwale tiro butaka bantu baito motige homo ibimwale tiro butaka bantu baito modigo mochaya monoko gambana bantu baito modigo mochaya monoko gambana bantu baito kamura che musika babora bantu baito kamura che musika babora bantu baito kamura che musika chitakana bantu baito kamura che musika chitakana bantu baito mochiche amonaende musikane bantu baito mochiche amonaende musikane omateane motuge chome na musimeka mapera omateane motuge chome na musimeka mapera ya wapi mwangi mwangi wa maina achoni wa mwangi Casablanca Chikongondo Bantu bande iga korora ege tokyo mundo Bantu bande iga korora ege tokyo mundo Kwamera mate into wakaga unayona macheso Kwamera mate into wakaga unayona macheso Oiko manye uno mondo yo nebiga yangu itera Oiko manye uno mondo yo nebiga yangu itera Nyuma yaye manya konyora engombe ya mabere Nyuma yaye manya konyora engombe ya mabere Magenga yaye manya konyora enga yerekia Magenga yaye manya konyora enga yerekia Abadae manya gole mwaga chachi nyumba Badae ora mare mwaga chachi nyumba Wamenyabuya abantu bae matali na mkongu Wamenyabuya abantu bae matabati wa mkongu ya Ogeto, wale no nyomo mnorio chita tata, watevira ni abana rende. Bantu baito, motiga abana baito bagendes. Bantu baito, motiga abana baito bagendes. Bantu baito, motiga abana baito baeta matema. Bantu baito, motiga abana baito baeta matema. Baboli mwezi, moira abana baino banzipes. Baboli mwezi, moira abana baino banzipes. Abana mwezi, akimateme na inu makoro mukya. Abana mwezi, akimateme na inu makoro mukya. Baboli baito, balimo konywa moke anya marwa. Baboli baito, balimo konywa moke anya marwa. Abengia marwa, benye mateme timo beka maemi. Abengia marwa, benye mateme timo beka maemi. Bantu baito, mochiche amonende musikane. Bantu baito, mochiche amonende musikane. Mokwateane, orotie biombe mokole biashara. Mokwateane, mokote biombe mokole biashara. Ogo chingano Ono te no nyamo so ba kumit ba mito. Mundo kabisa kumura ka ngombe ka ale
mochuku tikakolera eseye na meri nachoni tikakolera eseye na meri nechoni tikakolera eseye na meri nyakundi tikakolera eseye na meri nyakundi tikakolera eseye na meri amwenyi tikakolera eseye na meri amwenyi tikakolera eseye na meri makori tikakolera eseye na meri makori tikakolera eseye na meri makori tikakolera eseye na meri tena vaya ito Yeze deli koroma monyene Yeze deli koroma monyene Maruma monyene Maruma monyene Maruma monyene mama Ningonyara ye Ngonyara ye Yendege koya di manwae Yendege koya di manwae Ikombaro rogyobo Yaro le koya di manwae Ikombaro rogyobo Yaro le koya di manwae Getembe FM Ndiye munebire nikutanisha nonebire Ikionga Kia mamuzi Iyi netwani ya Getembe Zawanya zae Zawanya zae Zawanya zae Yezeze Yezeze Koroma monyene Yezeze Koroma monyene Koroma monyene Yawe kebengi Koroma monyene Yawe kebengi mama Iyi netwani ya Getembe Getembe FM Ndiye munebire nikutanisha nonebire Ikionga Kia mamuzi Ingwanya abantu bande Ngabe yebiwengi Ayiyo yumino Ukamo yebigonja Iya yiyo yumino Ukamo yebigonja Ido tage diabioke Ingwabe yeri dole Ido tage diabioke Sango ya masomaye Moko nyago siomiaye Makorege tingo Iya zote nenye Mbaka jinzana go Janda go kuriaye Janda go seriaye Janda go seriaye Janda go seriaye Ikoro mama nyene Yesese Ikoro mama nyene Maromo nyene Ikoro yabe yekebengi Maromo nyene Ikoro yabe yekebengi mama Mwanga jingundi
mutwe takunyago siomelia kagani tiore igabano mogoko kagani tiore iyanyore gogozeka usukumbi Mozambe. Yo te cretengue tembe FM. Your number 1 radio station. Tole nabagaka betule tiyaito tole nabagaka betule tiyaito esawali yaito yagusiye ngima nimbe yagusi ntogwate nyamira kisina gucha manga na masaba sauti kisi na sauti gucha ora bunyamate goyona marani eyonere mabu yesawali yaito eyonere mabu yesawali yaito nimbe yagusi asetulete gogamba nimbe yagusi asetulete gogamba twalinire ndege turatale bitunu byagusi seitalia asetulete yaito yarule ebitunwa byaito ebitunwa byaito byagusi asetulete yarule byaito byagusi asetulete yarule mawinguni juu tokarora manga kitole manga tokarora tombe sura sengereri byatito biroche korwa magombo tokarora mochenwa kitole kebirigo tokarora nyamira korwa letinga tokarora keroka bitunwa nebinge tulete kogamba masaba kegochi nyameso chogeteri mirongo keumbu nesameta toroche ogirangeta tokarora egoti nyabinembo eto machoge ibejo kenyenya eto no tokarora ensalia suneke kendege na kelina bonchari kitole itio elio tokarora nyachwa ebyo nebitunwa etulete kogamba ebi nebitunwa etulete kogamba kogaya na mange na korwa bosemia kogaya na mange na korwa bosemia kati ebitunwa etulete kogamba kusise Italia Bairoti ya itoega singo korole Bairoti ya itoega singo korole Togo ikabosongo toikelierera Togo ikabosongo toikelierera Tatengerera togende bosongo Togo ikabosongo tatenge gesongo Tagende nyamira tatenge kemira Masaba seito tatenge keroka Oge tutu yonsi tatenge abantu baito Togo ikabonchali tatenge genchali Ugirango yonsi tatenge kegirango Ibije mune biri mkutanyo sangle ikionka kia mamugu Alinendege tukwanende tuleti Taye pongesi tuwabekerwe butwa Abagaka bonsi betuleti yaito Atenene bakwane n'abantu baito Babatemye mbeba kolende kemira Namasikani negento kengencho Kurotige bitina twesi twanyane Tuwagache seito mwanya getinge Sabuse twachire ntoumerane Sabuse twachire ntoumerane Tigato batige netuleti yaito Tigato batige netuleti yaito Tigato batige netuleti Ona que se mintiene tu le pie pa una bakore ga asiendia. Boy ka tu bgatera ne minto na gosira na se
kinjira cyose moroje buneze yakabera mubere mube bwana akomugusi yakamba kwera uyise koligera limato ligera lirugo moino na moino nigo tware ko seri wakinjira cyose nagiye ko garatoko tebanga gato cha mu buno mwana bo mugusi elinde tusirane nabirigo gisaba gusi na abantu abanganyi ego turakora emingo no go cha mu tugaterane elinde tokora amagendera ibere mokoboro yo boiti ao nda mwamu boje byose bitotembe tutige elio mo busiasi ku Kenya bako so mu burdu simeka matoke biasi amananasi elinde meri ko to manya ko tuli giro tokonye kundi siria wasi nyamwe ana Samuel Gisira na Alexander James beni nyabiba mwanonga asengejo yetuleti sengejo yetuleti moya na koira ng'ombe rote wa ami volto sebe nyambati ubungo sinta jabo getutu ubusire tureti ngendere asengete tureti yomo gusi asengete tureti ya mwanya getinge asengete yetuleti yomo gusinga na asengete yetuleti ya mwanya getinge abagusi batwachaine unabana bamo asengete yetuleti yomo gusinga asengete yetuleti ya mwanya getinge batalire bogetutu tombe asengete yetuleti yomo gusinga na asengete yetuleti ya mwanya getinge twanyire kelina bonjali asengete yetuleti yomo gusinga na asengete yetuleti ya mwanya getinge twanyire tago bugirako asengete yetuleti yomo gusinga na asengete yetuleti ya mwanya getinge asengete yetuleti toyesire samongeli ogamita alibali yotuira msatani ngati yabali bayesirire nikanya kundi anotambacha kwa Ibrahim Manyo mheshimiwa usitaja kwa injinia bichage wajeta abana bago sabusia wanonga webestondie kina Benani Majuki antobanga mwalimu Naftali nyangiti sauti kelina ya kanso metiere kamanya omugambi Kennedy obae yakukusa brokezeni anako gambira abantu baito byako wali mulise cyose gonzongo Master Kenyanza mautaniwalia nande y'abantu baito malembe no buya no bwanjani Fred Onyonga na Vincent Moseti Director Benali Saboke Edidier Tombalia abato gambere Lawrence Aliga goli milili Mongale Kenyuli nyabigege ukamwangwale Nairobi Johnny Mayura Kesa Ikitia Joachi Wangiri Godfrey Amachami Keito Wane Dixon Okucha Wana Mabasi Yasa Igalia Dennis Kalimano Mongayali Sitombalia MC Ateka Comedy Factory Kennedy Nyambuzi Naino Mwana Kwa Alibosongo Kwanelio Wansu Birikista Manyanga Mwana Ebari Kwanelio Mwako Sinia Chifu Nyambisa Kagangwale Balibago Siye Tuleti Atuwaitapo Mwana na Wabasa Musia Korumchisi Italia Mwana Wundi Simba Alexander Nasami Nyamamebire mikutanisano nebere ikionka Kyamamugusi Kowa ekaunti ya Nyamira weke ekaunti ya Kisii
Nigotiganite. Getembe FM. Witira inyo ya malebele no kanisa nire. Getembe FM. Ikeneke unga. One day morning I went to school. One day morning I went to school. I went to school to see my teacher, class master. To see my teacher, class master. Class master, class rasta. Class master. Wabe, evada. Wabe, evaito, agante via kichana, urudi nyumbani orento moivoji, ekwanyorua, ngateba no, ambu, nganda gende, ngandache. Obe, evada. Obe, evaito. One day morning I went to town. I went to town to see my job. I went to town to search for job. One day morning I went to town. I went to town to search for job. I got a job in the Kisyote. Wobe, evada. Wobe, evaito. The customers come and start to shout. Kichana. Ugali, matumbo, mboga, karanga, maji, kunywa, virenge, wobe. Emezangu chinyando jengo cha. Akrokunga Dismas nyanga uonsoti chimuka koiganya ngau. I remember nkorogoto kuragira limenga kia motuli mwanya ngau naye. Straight mapema. Aiga za kurendeka gapo. Nonyolete. Eskatikiri. Lakini bobibu kuragira bobene ndamwa. Kuragira koza likoto awari papa kaja kekendenda egento gekurukeho so mwaka Dismas nyanga ubonsoti ando saraire arare bya tumokebya amone bokano bwa yali gubugigali kagwa kurukunga kampanane kigma kalcho mtugejire kemuno gitano na isato kono mabis. Good morning akangana gete akasinini ga wetera sese mesani ibina yakuana nali getu hoteli nkoererie ndagira ndinjara mama ke muntoma ntaranyi no necha mali ubate no na yabona botaye ugende bono saligo customer agonte ndetera magina amakarange okay namuirerera magina ndinjara okay ndetera yarare akapilipili kwa kayarare ndetera ndetera kayarare mabeba kayarare gaja ndetera maji ukonywa angorera usaligo ngabwate sani ngabeke meze kateba kurma biti alikende chindagera gerete koereriga yani nchirere ngayo koereri ndagera kurenchara igo abantu bali bose bagokora sime bagani si hoteli bayegwa maskani asi nchuru jumu ntogenda na baru jumu kuragera kabisa ro kwatanya kulikende nande no na mono bali gitaba ntasime bagani ene kina baru mu abaire ngakibanda barali kende bangakwa mumuti bakaboche umuntu akubuli kusincho mo koereri obote bukunye kumusyarogera ili tukuli matanya kulikende kwanya koereri hoteli mama Nkwanya ukora hoteli. Nkwanya ukora hoteli? Yeah. Okay, kwanya kuragira hoteli. Hoteli nguragira lakini bari baho. Naye nkobori kwanya kuragira hoteli. Nguragira ndo hoteli lakini bari bakondetera ndagira. Tada isi bakurindagira bakondetera. Nje kube kune order baraboko nyora maybe marogo wa pisa 3 na bakwewa erie gotigara. Okay, no problem. Kurukunga etuani yagatembe karibu sana mwenye moteli nje kurukunga mwana uli roba Jofri usaria samoni yagatato yumurobili etuani yagatembe toko sangamo 102.7 live akigima aliyesu mtandao tuyo bagoto bekere komenta asensemili ya Facebook na bwigali se ujumbe nyoka gali sigetono kiligia SMS ayebeka gali kigima gekora chikunye swa kigima ekire wazi yani 0741 583878 sokoro igon tunechi betri ga mtori ko kwana marieta ito onsaligo agora ribaga tunechi betri baba ayene betri nje no mondo okay umuka kache misiongoro kibache tumbiri siringionega bane serete women reputaktali eri musieta to musiri kutamocho korubgatande musio kibacha liyongire yake muntu mama ayenga kyokoro ku mama nje ngoro kuvera mukeira
Ai mukira. Kumulikira kero kurigeli bali bonso batulikira se ujumbe barabange kege mabono mambia rakintu arakunyuri ngabono mambia no bwateli bagali bow asokogora na gukora ubunchili bwa gukorese dukelia urusupa nege gotoko tenga urusupa botambe digere na mpeya mo yani nambari 1 asoko ko ibintu byekene yani genuine products nande inyoranga kero kuroro ni gugotoli chibesiago ne chirusiago mo ko kiri bwate unabona ibintu byabere bobe niko baho ko bwato koboko na ibwatikali keke uranyale kuirera abainani iwabona umunchi botegereri edukeni bwate bintu ebingasa magoli ainse magoli ali ukugura tuli kweye guse kunya kuwe cyanda gusenga igwa na magoli agukwarigania amagoli akogoka naye wone kero gukora kero wikire dukeria urusupa obokora libororo bwuka bugokogokya singi ncunga yo mwenyene tugutwara ubwoba mbabwate bintu au na mono niko tukumanya yo gwade tukwagachanga bona mambia ali uru mabati akuruku MRM mabati yani mabati ali mabati Roaring Mills ni garora so bonge kegima na bona sokoro igwa kero wikire gali urusupa stomba bwate showroom sana katokwane showroom bate bintu showroom na soko genda iga kwero chore libati karuta gite mapema kwalikire chikara arafu manya kwali bati ligwachora ngekara iko yani onye kugande tilibati ngalibati onye kuraga ntibadirira bo okuli chora na lieli mapema aje bweko monyene ega alikare yabikire go yekiribuo irika tia magana mansuke gema gwetani osobokora libwa bo customer care asinaro kugenda gali ezeduka wali gigentu gani yakobora wakora koirana lakini ga urusupa gatukwa na customer care yani yabo okwaliga ni wiko kwaliga ni kwigoro sana mu Rivera toerese ngakiwali ngwa urukole okwaliga ni gukwa urunga kikole toerese bwangu kabo mwangu ba nigo bakwaliga ni customer na maskani baba konya kiri batagete onye nechirangi baba amabati ense mo ichindagira baba ta mafuta baba ta mechere baba ta masia mandasi ayo se nobuya neduka ya urusupa bono mambia igo kumbure binte bingoro ayo taligo tuara mu chandunde bwensi mu nchobote tote mabati tote ichirangi tote irikindagira nebintu binde byonse byoko binyoranse urusupa samangi okubatalira ali sabaka chekro ur complex usaligo mwana wane chokoro chokore meito egotoko urusupa stosi chokore meito yo musarara baba meito ya mazikani kaki 0111161500 yani noti amo isano enoti ine namba urabakire namba yibanyesunye baye na ndo nkorogo 0111161500 na haro rotanye igubu ya fera baye namba yo 0116150 no ne baye namba yubu ya vera baye namba yesimi ya urusupa 00111 never 01116150 igo yani bakire sinamba enoti amo isano enoti amo kero kubanyora gali urusupa okubatalira samagache kurunga uru complex ase ensemeli yibara ya kisi kisumu usoge ndagali samagache kurunga JM Towers aso uli tama itu sungu sokoro kero ikira sumu chubo sungu bwati bara nyagitali ibara lyo kone nyagitali ukasebengi ya Credit Bank iko wikiro urusupa ina mangana mayana urusupa na kiyo kutoka tebutambega ki urusupa stores the people's choice guaranteed lowest prices or your money back karibu nyumbani usaligo mwana one karatika uhuru mwana ono uhuru tabatali please thank you very so much asoko toletera uru superstores asirira balitori yagusi thank you papa basono mwancho mategera le karano chegali chamyokerekerage tugo gumanya subwingi kegma sinchugalera magazeti ito ni ganyo ruke gema gaigara kini katiko tebi aso mtasari yani kwa ufupi kabisa na ralia yagu wateka subuli kimo gazeti keronga nitigu kumanya ni mgombu wateka gazeti ili ya the standard asoko kwa ni mambia bono neribu watemega no iminge kegma iyo na chugu kumanya subwingi nkikili kiroro boyo ni wateka gazeti ya The Daily Nation lakini ngirege kege kumanya na aliatekire bono mambia aiga ase ama gazeti omugaka temisi nkoroke batani ko mbuote gazeti ya taifa lero kwa razangu ra duniani ukumanya subangoli tagani kama ina sembe moncho motegera libono mambia
gazeti unakoletwa sule na Gatembe FM ni ya The Standard bombe bono ni gukwanira amangana au bono mabio mwenchu motegereri rigeri gazeti iga ibwatengana na Godfather's Avid sokoro nibwete katukwa na Godfather ngindo kige sokoro Godfather ngindo Godfather nego biye noroche sariko noroche ego biye na beko rukwe Godfather mama ke muntuma njina bana amura rivera Godfather ngindo kige Godfather ngura matero tenga ulina bwate Godfather igonki Godfather nero rekobi andi mbaro bali babwate umuntu bakuruka ni isukuru bono gane tyukwa niki kiama igukibeke bya kurati isukuru Godfather ikibeke bya ikiama igakwa kwanere kinganeti lere umuntu akotabira ngoma etaye vera niko bwate Godfather nakeko rukwenena ikinki akanyasaye kawo iko nganga uri kuikira ichi sokoro bona beka lichi bige ntekibya lichi muneri noroche bunabona totebe Forest Camp buna tubona tugwate matiani ulinere Godfather yaitu turabeka bya tika turu ikisambo ky'umuntu tebe Godfather ngindo kike Godfather ndi bona tika chebono asobwenge nego bye omuntu naro rokonyora okogenda seketego seno akomanyete umuntu nari gali urago konye kere mechando yago chire bono kwinena uyinere kurukwe Godfather ngitokwa nere sete kwa nera Godfather's Avita ligeri gali abasani bali ase sako gose ase sako yo muraibwense muske ura mruto ningo bono bayirege ntekyo magaje bunge gukwanira igoro yaba commission bali bekyo mekeliko bacho nikimbe IEBC nabo igono munyakerogo oyo oyetetwe nige bunge yaitete amalieta yubono ni gatike irebo subeke gambero nakigera chukora amalieta yabali abonsi bali ngabasani bae William Ruto muraibwense nabo igorraira amurodenga bunabono nabo korragali abasani ba muraibwense William Ruto abasani ba Raila Odinga abasani ba Junaid Mohammed abasani ba ye Musalem Davadi abonsi ni gobono bayetetwe na ubago chikoba abarayi egosi asekemekeli katokonera abali bayetetwe bono mambia nabokora gali bungeni ya mwetete Rastas at the corner uyo kabiro motrukana countdown Attorney General guchikoba munyakiro gwekembekeli kyo bachone chimbebe abandinga mona Francis Odembo Aduola Hassan Nuro a former BC Mary Karen Sorbiti Moses Mkwana naboigo Faima Abdalla uyolenge Mulam Count Board member bonsi yabuni go bayite tugo mwencho motegerali nabokora aseka sireko chora bantabu igoga Kenya tole onyatubu atyo mino mukusiyotenga utabu atyo mwabo obwata muramu chibe chakabere gazeti ya The Daily Mail ya The Standard ukwanera Governor Orengo to finally lead delegates to State House today ligeli mo governor bwe county ya Siaya James Orengo nigakagire kura abaraibande kura county ya Siaya gucha State House usama agachama na yuburai aliyemocho Nairobi unyirenga Orengo nigabere kwenda mamincha yumurai bwense nagukana enyomo yabo yabe ya umurai bwense na Raila Odinga asebono aga nikorana na umurai bwense na baraibande kura sensamuli ya Siaya eliyari guchiko complain goro yichi project au aichitaikira na sensamuli asubwango mono wakero umurai bwense akoreta ara sensamuli ya South Nyanza tachiti Siaya iyo korokinganda ka Orengo nigo bwata mangana kumubulinga nasi kintu watobagwa yonsi nyenyura sega zedi chibecheka birebono mambiga zedi ya The Standard chibecheka tatobono mambiga kwa na Cambridge confirms 5 cases of killer outbreak cautions residents ragalinga ekobekeli bolingoli yokuliga mangana yobo ya maliogo nigobono kiene kiri ebikore 25 bye endwali yogo itakegema ya tekire asichi county au endwali ga by the way kurukunga chikungunya chikungunya ya tekire chikungunya nigo ya tekire obuyano burero bokole ne echiumbugete na niko bono bwatekire go ikaraboni gaba ntemero 25 niko bwato burero boiga as county au igati county irichi akirwe ninga ngamo ne county chinsamo chirichi ya Muvita sub county ya Muvita Kisauni Nyali na Likuni nikaba menyibichi semi bono bago boli gonga erende na chikungunya teba kungunya mono ndwali unembe sana mutegere nyora mangana yonsi asega zete mambia we are not Ririan people. We are not Ririan people. Tabatali, we are not Ririan person. Osaligo, let me tell you this. Bakareta, corona. Bakareta, kukungunya, ngakipanyeruka kupungunya. Bueno, saligo esto coche cotar na chinet. O vegete net motuga o esivete o etarita krom. O saligo nse ka kinyasa nega ki maruri ataria sanya ataria nyasa. Mama ke mundu ataria nyasa. Abakaguru abo boiti boyo kabero mo jumbe o kasbul kasbul o ngondo Charles Were ongondo ni gobono bayigeti go subeke go sebara sekambero ansa wono buwa baba nene woro kirma gayo mbogoro yo mukurunga Ebel Ojo
Ojienga kokoserelia goita omosoli bweke gambero na goteba ni tumusibete hata wenta kuwa okay mangana makongusa mungwana no lio baliba babwatu nga bayitro mujumbo oli okasbul ongondo bono aruchika ina siki gambero goteba ngana omutu sibetiga agapite tugweke gima na buku barabonsi pigalia gochakero munyakero go edung at the corner rastas na boyigo abandinga mwa commission aninjeru nderute Moses Alutalala Mukwana Mary Karen Sorbiti Hassan Nur Alsan Francis Dhiamba Adwol na Fahima Arafada Abdalla abonsi nigo bayetigwe uchikokole mirima seke mbekebo chonichi mbetatense bono nigo amalita yu atike bosyo bweke gambero na kiuchikurwa li chibulio moelio kirukuli magana ndebono mambechi becheka tigali tax proposal 4.24 trillion budget ragali sekretari yeke anjagi serikali nigenda kukulerwa kingana manyiba mangana uchumi ebango kuchesa Kenya sekeli bago tabanga andake ebangi gandi kuira Kenya komera obwaba nebisonsole kolengero mo yokabero mo senator abuye county elia yaralia kolengero yokabero mo senator Bilo Kero nigarule kurate kuchesa kiganchigi serikali nga gukinya ebanga se Kenya nigekoleta obwaba bonene amangana nde motegerali na mangana cross county Nyamira asebo igo chinkumaji bwoseme chando yabaire yakorekana bono asige ka kiometi yenyi etani tatu bono aliya sekonti Nyamira ni ikiramo elio yemaiga yekigambere kenene gutuguterale chibungi ibera sekonti unyolenga ali Nyamira tuwabere tuzwa chia semburi ibere sana moni ya eno kuokero uno speaker ulio agetuisi kubeti mbijit neye ndeni gokonyora ekurawa amo nomo speaker uyumu yeda diusa nyabaru uyo choletwe bondi kambiri gorogia tugutetale okoboro kwa eno kuokero asebunge yo na igo amangana yonsi nabokonyora kolengero muna chibi ne just juras kibukos gay ngangal na runa chete urutoko na chukuma nchomo tegerali nyora yonsi nchomo tegerali amanganande alikirigali no komo chuwe serikali ya Kenya kwanza asekelinga yaraka nigego talichi milioni chinge uchese county au kura wa nomo deputy president professor Ibrahim Kizura Kindiki asekoto bakaranga chimilioni chinge ni uchia chirwe tani 100 million weta si county au ekerabagurwa emichango yo konya boda boda ebiombe chisako ni chisomo chinde mangana ba Kenya bakubulinga chibese chikurwa na Kenya ubutakaburo mangana makungu sana yono kere serikali gosoka ni chibesa yaena na chimilioni kwa iguna nande michando nere Kenya niwetega mangana yisokoro mechando bono na toyero chia usae toyero mangana makungu sana maete onsali gotikango tebi maete onsali gondoche mechando imejanda abantu banyo kominyoka bwango kigima no ko yakore gazette kurase the standard bono nande aba Kenya ni go bairukiri eliokirigia nako meseri aba ensi ya Kenya mabuta agutyoka buya tukolera abani yanchukigia ta muni yanchukigia ta uyuchire nkuma uyukorkunga nere nane tukolera omuni yanchukigia ta ebenyo baido mungwana wika Daniel Ebenyo nigo abetomo bwe chimbero chama mereno yi Maradona asatanga neto mwencho mata chimiro chiri mita chirvu 10 nabo igo asa meseri Kenya ali jimisudigi ya asinso chiri chama iko mu Kenya nde Mary Murana era nigo igo abetana mbeyemo asugo korabu yake magali asugo tumia chi sekondi ibere gusijide kabere chi sekondi isano ase chimbere cho chintindi kigima kubwati wono mu Kenya nde Fanis Kerubo na Sandra Chipko Edge ase erombe yoyo boni nchukia magana yonsi ni gazeti ga ya The Standard Elia the Daily Nation bono mambigo kwanera ingana kurusuko gali kwa na MP's punch 6 billion all in school budget na bokora gali ngaki abajumbe gosabaro sema chiko baga kali kwanera igoro ichiba siri chikwenda secretary semi na bigo nkike libono bayitiri na gotebanga echigani jisa ine semi egere secretary semi teba isa kurara nyora mangana yonsi gazeti chibe chine chiagane gazeti ya The Daily Nation lakini kirukurilia emagano ende erase gazeti ga omwancho mategerali na mangana igoro ya mate ya mejo kolera oboyene bugo itokoyo mwabo gazeti chibe chega tatu bono mambira bakonyoro mugano igoro yomo subati unisi wangui oyumwancho mategerali yoliko kora enyu emiremo asinyumbe ya masensori ya Saudi Arabia na igo mwancho mategerali emechande menene eliba eterete ase ensemble ya Warabuni nyoro mugano yuanse gazeti ga ya The Daily Nation mambia bono mwancho mategerali amana mangana mange alikira gazeti ga ingamo na mangana lia etaro ya ye mo senator Osiaya James Orengo yunako mwanjukura gazeti ya The Standard
igoro chikora umurai bwensere na barai bandi kurwa si county ya Siaya emambi ya abono karuko manyamangana ndebo no mambio mwancho motegerali na bokoranga moi family agrees to share property ragali emate yaye umurai bwense oyo kabere Daniel Toroitich Arab moi nyagusira nikobono yayi gwananire go seikero kuigwanana guko bagana enibo yaberege kolete michande menene asiki gambero anemono ayana mangana bwatu gutunumo na chibina bwike amerikerikia aikota irare Jeremitai na kotabanga bono ya metindi gachikubagana enibo yabo yaberege kolete michando katia bana bamuraba moi igatia bomo senator ulio kabero mo senator Baringo senator Gideon Moi mofuma Rungai MP Raymond Moi na Philip Moi no munyaruka Doris Moi ababere bakomyokane kirage igoro yenibo yaise bono nige kambirga tebere bakane katikati eligere enibe yutata tebalete michando kero kwa kule na bugutiga abana bawo bacandegete ni amati yawe kulira ikobona abasaba gaka nabantu lya banene keruro chinga kwelingire kigima uruchinga myaka yawe yabere bobene ya nkorogo tebi abana bagorokereli teba agenda uchiali kalieke no mwana wa avocado eligere kero gukurara kwanyora mbara sagia nabo amangana yu akuru bosemi gazeti ya The Daily Nation na onkonye koderaga gumoncho matema byabono lakini kero kunye usagara itugali lakini okora gali becho moeli kegema yu kwana kura CBT bono mambia oragali enkoyo au chinko ichiko sodwa sekrab usase rombelia FKF Premier League nyoragali chi timu au agatia beti ya Shabana FC chigendera tego chiko nyakomnyokani ni chitimu chinde kweli ya Obonyankongo kurasega zeti twakule sokoro batabangaki kero ikire myaka yelingire kwa bagira abana bageni boto tikago kubaku basoguitana aseki neni bona buna rekorigeri no mokane tayo obwerete gutumia onya tayo tigabaitana nya bagoitana nibo yane ba abana bake golikia go Daniel Moyo kwete no shena bakomnyokani sebigambira tigabamenyokani bakomnyokani goji ayatata tikambote ayaba uko abaire nibo yane nkuri mbagere ukuri mbaka kera kuelingire baka rinde nya gitari ngote obore muburi karabona chamoja amane aye kingoku oire kinege igomete kwa Susanire wa Susanire na kubagira abana ababoka oko babonsi mbaka abaiseke nali bakachiko squeeze omwana no mwana omuiseka kwenda boya aterubole moro aye kwanza konyo gerore karati kanda nagenda kuchikaiga tumyoke gazeti ya Taifa Leo rasomoka konkorgo na dundo emambia bono batumanyi Erena Fera nkibabwate kurugali sisi dundo Ontuliri na tatabuki untuliri na tatabuki nducho mogeni uchiri intuliri kaki tuliri na tatabuki untuliri na tatabuki nducho mogeni uikire mapema haleluya omwana madiaba okay litukolia le tubwatorurio nayo gonte biga ubona straight tubate bitaiva okorokungaki Agnes Mutinda chipeji nirenga kwanza peji 3 haleluya peji ya 3 bona tebinga kiakorokwa ni akorokwa Agnes Mutinda ali myaka 20 noyo oneli iyoka ni garo mwalimu we school mwalimu ye secondary papa buba obete kurwali nakuru wanatea ere ndao koranigo anjite toroji abuna anjite kwa kontimbu na gukora gisabari mapema bone na gukora gisabari bona igurege itastiri na bakona kote ibutambe egenteke na igurege itosoka igutaratara kwara zake ra duniani utaratara kwara zake okay tali ara ituacha onya komotete ndigia sesimi enamba nige kubwatia 07 echakirete ayebono koraiga chuate simi chirendete yense nensense okay shapima kwara zangu okay leo ni siku ya Alhamisi chuna tarehe 5 mwaka no 25 Taifa Leo peji kianda dondosa hapa na pale mapema haleluya okay ntatengwere paka sakuruku oroli masani egotoka nsai gachinse mochana rukonzanza ngakibago teba baba nsomere bwangu bago teba asutwa na dadake kufurahia minovu wa kirarua skuma. Okay. Bona okaiga. Aba asubati mbare ga bamu abo Mungu anagitega. Baswati abamu hapo niko barilizabu oyo iga ni ganyo mete ndio there is no any problem iko ba wakenda giringia
Wewe minofu baba buba. Haleluya. Okay. Lete ngoko pua mapema. Lete nguruwe mapema pua. Okay. Lete nyame zambe pua mapema. Baisike ba mwabekera bacheta ko mukwane iko banyorta koragira chinyama chimama ginaya iga kogenda akamanya kuruoro akabate baisike ba mwaka mutegaki. Mwana minto. Intuka gari mama ke muntu. Shapima. Iko tokulie suguma buire. Haya inuna limogerete kuragera gabu ya no mukungu okuareta. Talia gakungulire no mukungu okuareta. Okay, no problem. Tikatuira netogende nkaterese no problem. Oino mulikyo no korokonere kipunge no cheriot nero kumanyia yu. Korusi gabu nkoire pakasa korokwa kamasiero kama iga kimiriri nsaga. Oteba aonya vipusa wakome kunyemelea mmeo. Okay. Wana iga sina gotebinga no kimiriri. Okay. Aonya vipusa wakome kunyemelea mumewe. Umusubati nalega igurangiritia baiseke bande bali abasani ba ebonsi ipi. Akabeke meeting. Baraza. Okay, karanzaga. Mwensi karanza ga. Okay. Akabate stay away from my man. My man, banyo ko mwenye. My mom. My man. Man. Umugako. Okay, man. Okay, there is no any problem. Munjireke uzinko beka. Akamanya kuru akabate boss piga. Muigweta basubati aba. Bigoli biane muigweta basani bane. Kuchakira litukulia lero. Timba ise koronde bwesi biurange no mugakone. Please, timba ise koronde bwesi biurange no mugakone. Wana bali na baigwire teri chiko bagasukalende kiagera mbaba ise gukwa usemba ba ise goitwa mbaba ise gotengera unjira. Okay, oino mulikyo no korukwa nere Dennis Sinyo nero manyiria yo korusi gigabo nkoire miti atripaka mtu apa mchini papa pupa mtu apa mchini. Okay, mtu apa mchini gaiga ni bwato mulikyo no korukuchana tikafunga nero komanya yakubwatia. Ngakia goteba Kisura aachwa matani kwa kubana zake za maisha. Za maisha? Maisha yake. Okay. Kisura ajo mataani kwa kupana siri za maisha yake. Okay. Ono gaiga nyarukanira. Ningia sana ndio tinturakana tu enone katuni yana nindoje na bakoreka nambu yacho lili mapema. Okay. Ono gaiga umusacha nara igo munyomete. Musacha wakamunyoma very smart, very accurate, very intelligent. Ono musubati oyo gabone kerebare gose nyomba baikara stenkoragira bare igakoeresa maisha ya koeresa nibugima bwae. Omaete ntu nkatu ali kurara saa 7. Umusaje uleko saa 7. Omaete ntu nka etu ale koli chingende chitabwati chumbi. Okay, bono rende gosenchi bwate chumbi echi. Okay, ntu maete mama nigale gosoka saa 8 chiabu tukogenda oira na saa 9 iga. Kai, okay. Bono mungwano akamanguru akamotebiga baba koraiga runda genda zino chisiri chia kontebi yani ubisho bwa kontebi kakyo bono bunto ko banae mama ke bunto to ko banae kalio bwenenu mama ke bunto manetu omulero runda karuo oino mulikyone chane tikafunga nero manyiria bu nkoire gaigase yere mbwenete yerengo chiko kolera. Eyere kubwati yerengo chikokolera ukunda kwale gaigango tebikunde nganaki kunda kwale niga Karameni akemea dada zake kumpa pressure aoe. Okay. Umongwana karega iga. Mongwana arega iga ugasiri na baisike ba mwabo endugu. Twakunywa marigere chinda rwatwarire bomba uno oyo. Kwatwarire chinda rwe bomba nyoma tabatali please. Tabatali. Okay. Mwiseko mwabo ukasogete kuseko chiali.
oicha amotebie ndugu amaenda nyasaye nochibira kwabeire kwarachokire tatareta abantu ntabante ndugu okay abasubati amoko na barwe mirimo gabo tokoreta no yo maye bono gakitugo kwana no kwana ngana birata tugorete ngani nchendete okay no yondo rwasegete nichendete no yondo rwasegete nichendete never umuisire ndakamakuru agateba nga kunywa makoro kutinkugania oyu no mulikio no kurukunere chane tikafunga onye gokonyoleka seti na bokwegoki asengo kolera nigongo kolera Roysambu pupa Roysambu Nairobi gai kontebiga wakata kutoa sadaka ati pasta ombe radi not radi okay bakanire korue sadaka pi mpaka pasta usabire umusama okay inki kwa pasta ako sabu musama igai kanike kontebinga shapima kwa razangu anike kontebinga pasta nigale kubwata chisadaka chonsi erosiekera kuchiboye chisadaka chonsi osiekera kuchiboye pasta niganje tabana niganje toto abatoto nkate kono mbugatete okay bona buna korete igo pasta gachakatebanga akachakorekaranga okorereki ochakire gotiga akiake lakini bagateba ntokuru sadaka pi mpaka pasta gwasabira omusama basta mbao gwasabira omusama okay pasta rende bano gwikocho sabo omusama egero nyole besa buna riri wakanyolire okay abu nongo korega seti ya no mulikiona ni gare korukwa topic wekesa abu nongo korega seti ya taifa lero kwa razang duniani mugakanche misi koroko kibacha ili mwesietente. Alright, safi asa magazeti bona mabio motegerali lakini nyorenga jideka cha butogera na mirongo ibere na ya mwigori chinsa ibere chia bono mambia sokoro kwa maiga kwa maiga no mungu anagete okorokunga nere nyanchoka nyabere mpesa gusa ama igali kire ujumbe go just mpesa tomago se iga nyanchoka na mere no mwanchio ye no mete mwanchio ngia guru batebere nga gukuro wetero ngoli mbaroseti nyanchoke mwao mapema sai bunango rwangu umire mwao ya straight mapema mwaye chiro indagire chabandu wanchete bona ugwa yani ugwa ali rwaso kubangiro tuchibwa karati kango tebyo monto ko ibolete omuisi ono yo minto paterod ayo nyago cha mwako onyago cha mwana nkari ngachire mwana kwana kwa akonane rachindagira akonane rachindagira sokoro naragire mwagae naragire oyo ta okwandagire litu ajire mwabungi ligwa tu ajire mwago yantuli gusukonya okulike lyo mongino okunya katanga to bahandagire tikabaka onsaligo kerenge ntoko sene sabu chimena chiarenge ngawakire sabu nkakobarira chimena chikaba 5 noyo ngamwa 5 arafu nechenga tikari na 5 onsaligo gaki ngabona hano musajule straight esubwe kabucha onsaligo nako bekere tomo solitato mwana nako bekere tomo solitato kwa raba ntoko bana mundaru rande mwayera kinya kuriye lizo libene ndamwamu banyanda mwa bande baro embonye tuma ni munyanda munso aso Facebook liye lyo mugako nkorge kini kiakere nabokora banyanda bakorekana iko prevention is better than cure bambu buba wekasi mambo prevention ndagere yane bono roche moche muna ne ndagere inu mukore makwa you are never you know you never that ina akani noje never hey Charles imagine esikati kiri okay mwana ubwate tabyembo tasikubi ayino moriso sigete kanisa chingodi chanya sae nigo gochanya kagenda getembe nganyoro mototo toganjana tokamanyana na endo tokanyamana ayo korwaye otagetomo ngaino otagetomo twala nkorogo konyole gwone obutoro morondo ngosanga nibire nkorogo ahenero iga etina kyao maka kumogambi niva omugako nkorogo Never. Numuga konkorgo kebacha etumbili. National anthem ya never. Hallelujah. Nyasaye no muyoto ikiri tukolia lero tuliga tuligira ni life and direct Teragetembe FM pechi ya itogabu mapema arafu ni maitega noto ta never ya lero ntaite chiere Ouru Superstores
ni mugaka mbuya mono sana sogotoretera Uhuru Superstores aselire barito lia gusi mapema haleluya nyegotete kwenda Uhuru Superstore ayaba akire simi 0111161 500 okay gosomyo mwana negento kiengencho gosomyo mwana negento kiengencho poronta tengo tebiga tali asobobe ayali ochieri talibobe gaki liyo chiri ndatenko tali nara amabantu bonse liyo chindire litari kwira abana ba Yesu liyo chindire litari kwira abana ba Yesu gaki ligereri manyano je none TV ebuno ligeretiga abana bachete skuru bagasoma papa pupa mama nabwo abagerto ligereti TV onyenta someti kangatindiga nabwo ndigeringa liyo chinde na somete liri kale CPC eri yakale nanje nondiga drive and direct bona yo manya ko swako tega turi ko ira mwana school omwana ngane chiomba bwente ko lisiko chigali omwana nyaruka nga oli ogakare gosenga omosubati omwabo no agakare go chiroche gali omwana omutiketa agende ko somba mache ko koikirechanga omwana ori ochiore akitinda mense bona saitani abaise ko mbwati ndatemba tebiga nabasoroire iri abane school siwapemere mama ke muntuma ine pechi ndakani iri abane school please irabanezo munabona ikamanya imagine omoyiboli narega isikoga ngo itali abaye bachire school umere abana isikoga iga batari ko ende school report yo mugambi straight mwana yagende school nabagambi nainu leta neba no muchango beka gali yo muchango nyo moyiboli otari ko nyara besa gwakana mwana yagende school usalikiti kaki okay ebechi yakabiri straight na beligeti koba ange amone iyo abagambi please abagambi mwachire isikoli ya sanze mwachire isikoli ya sanze chibesa nchiri mu gusangirira asamaru chibesa nchiri mu gusangirira asamaru chiabo sabosa utachiti mugondo ngayo ko imukaiga ngagiresi titukoli ya ndero okay mwagiresi lete 1000 asomotienye okay mwamura lete 1000 asomotienye sen considerata leta 1000 asomotienye bona wasangeli chibesa yani Charles imagine no sara nkoliore na bana gabwa sekenyoro basale grepi wese koligeli abana basiri ni omwana bwate miaka wose 21 ogotirepi manyo ogotirepi omugambi na boligereti arafu ayaba obacha ko babuja abagambi talibonsi rende talibonsi tabatali please mombo atabobe talibonsi bakoreta kibaleigo lakini abagambi tabatali korera oboene chiera iga chieroko okay epechi ya gatatu okay nga esire queen we nganje wete tindiko gamba naba muraba alizabu abalizabu abagaba nembosa mbamaetikende okay aba murako gamba nabaruna bari town bakomboete chigoroba babwate goroba abuno nkoberera papa buba kwararangeri bwese komino kwa materige liga mwane wi omenyete buye town mama ukobekeke koro tweke sonso kuli style frani kwaraza koradu duniani haleluya okay kindu mapema akaiga kwesi basibigabu kwaende babu kwabataiga macha iteka kurugoro kwesibi talienchereri bona ko ikarasi mago agoikika akoireka ekiagera nkamba maite na nyomete kwamanya goikanka nande koira no ntimbueri gwaga akiriri kare koira no ntimbueri ekiagera ncherendete iyo lisoso kwa waso akorosia aje biko monyene igage tauni kware okanyari gwesuguma kwareteru okay waso anande korora igonta temba tebingana kia bana ba minto tali asobobe lemereri asobogi mabonde bwensi people yoroche bwatukire naende montonde bwensi biora kunyuome babesire queen montonde bwensi ora kunyuome aje molemereri bunali naende motebinga ki ingirango seino ndarali kili seino kwambwatire mama esire queen tatengo tebiga egentekenene karatebyo musacho ngaki ngirango nka ndarabunali asaibunali igero chikorema ochikoba lakini echere mokora aki ngabone town iga mapema goroba umenyete iguruka ali ngabona ayabona one ndagire gasiere gabo kurutaga bwakagena mapema kwaretire mesa ni jebirore bintu biri okonyora nde mbiri biaye ebintu biri okonyora kombo ete nyomba biro
bono mokoruga mokoru abuna maguru gutire gari literia ni gaira guchire gas sigwa pemberezi wara sigwa sorori mimi nakwambianga ukweli straight sigwa pemberezi wara sigwa sorori never hallelujah never numuga konkorgo kebacha etumbili. All right, asante sana yukurunga never abono mambiano mga konkoroko kebachi abono mambibua kire keguma by the way wiki lina gusabete tissue ukandina igona lero nabo igwetole bobe gose sabieti aso wanja kwa ho mwana one ninyigwete bo bamaina nyasaye tato mwana one nkonye tissue uko nkonye sabieti onyo tutagiti utige amatonale matesa mama ke muntuma usaligo kuradiga bono okongentereri evoro ngire to nkonye kere chino mugaka we tonti yuweli bumi igo ni chindagero ukoli chiko chanda bono mami usaligo talia so ngai ndo gusuka guchisko chiga ugebera ga unga jugo cha kuchasenda igore ndagire no te nacha solegero nkonye tato mwana one igore ndagire no motere buye kama asante sana bocho moteli bali mo tulikira bono mami tena tulama sema mbia bono yakwenye kutebanga tuko pamoja dara ali bali basoira sese bali ujumbe lakini yore kurunga TBT Thursday abantu bangisana bagotulikiraga bagotenga basoira somurobuli etwani yagatembe mambya bono timaitinga fera omurali vera balikire kurase ujumbe bono mambya mbari balikire gabosole kurase nsemo ya SMS Joel Mogele Goruliana awote abantu ari ndani omurobelyo en ayora kurubogita awote abantu ari ime akubeka Pastor Gilbert Elder James abana abanga awote abaswaso omurobelyo na Richard Onyanja awotabanwale imiyomoroberio esimba ya malanera awotabanwale imiyomoroberio aperiroli nera awotabanwale imiyomoroberio mbako mwene. Alright, so kuro nara kulikira nara iko konte bya kumisa MC ratata rasa kuparisiza machia mwembe masipu kanayo akino kulikira sense bali ya Facebook munabange basoire mera kinzo kwa angalia baadaye akino rola dhuru akotano wale me Ruth asante sana nyaboke Davin asante sana yo muralibu abambye mono Karista wanyatia kwa nikurushika TBT ko sampombe zai bitu sosoro mama purity korera yo nkorogono arime kuruchiza machira bugirango ekona iko bakonye kuchaga bakatera yuka imega tembe frame mambo mazito zaidi mambia bono achinde kotabinga oise komo chaga igasomurobali utakuwa umekosa zaidi uondo zaidi asingi chebere binge jujume chao chucha face mwisho amani chose pi lakini uchigali kwa mpigo balibali kire kuruga aliye sio mlie Edwin Mungakoro Keseria na dama person watching live center anasema kaka Geoffrey Nsarigo pamoja na Nkorogono mwana Vera tuko pamoja Fred ndiye kama sema au muigu wabo wakina mina Jared Orule matuleri wote ingie kaka Jared Oyugi abeba niyo kurunga Edwin Machabe na boigo Fred Ogempa Geoffrey Abuya Kinali all the way from Soharo City Moscow Oman vipi mtu wangu namna gani Geoffrey Kinali ya tata mbiore ama igago tanya ruse go chigali kenyuruke kiabotire gali ya asomugira meli no mugaka Kinali miyabona sa Geoffrey Abuya Kinali Shadi Makori good morning asante sana tuko ndani shukrani sana baba Livingston Arkale agota tuko ndani mesha kama ranga kuruchisa machia Nairobi buruburu tuko pamoja Vincent Gutu hata yeye anasema yuko logged ndani kwa mpigo hadi kwa bako niko cha sobungi galiwa tenga tuko pamoja somorobali yes sokoro ndio ndio ndarega somerango yiningo yoyo kuro ku Pastor Thomas Nyakundi kurwanya mare kona autano ali meyo murobiri korinde nasireti omugaka tata Zitora Nyamwanja apone sana mo Randia Nyakundi asosirita tumino Joshua Muyateri Mba good morning from Nairobi Ruben Center pamoja amno mwanchwedo kakirubo na boygono mwana bilavla San Carlton Trimba yo kurugo muyigo bakina mikuru anyangusu muyigo bakina meno ali na mama watoto Friday tunte wapi Salome yani umusoribu yesu na boyo kurugo na Victor Mondo miendana Lydia Nyaboke akeri Esther na boygo Gerda Ouru na Shere kimto mwana lini mokokoti na Natasha Mkiute Oscar Pogwa namna gani lakini Masai mwenyewe Masai namna gani ina Joseph Mware mejane moreka na unchirinya kueba nasema kanyanga kurugali Kenya nyago ta Justin Best Henry wote wako pamoja kumpigo zaidi kiongo mungna Mary kurachisa mchake semagali nyabuya abantu bali nyabuya ege tunu kurugali mbia more agata yuko locked ndani wapi agata nga Ediva Yesu Kimo omukungwa Yesu na Lydia Nyaboke na mwalimu Wilfred Andrew Machini
TV journalist boy, good morning usariwo na Kurwati said Geita Katoto Mwanza. Tuko ndani hadi tamati, naingia kwenye show na Peter Nyatana wapi hapo na makopio serikali. Kama ete Geita ni mbali sana, Geita na satambe sana Sokoro ali Tanzania Geita ni mbali sana. Mwamukaji wa Tanzania nyote tafadhali. Tulikuwa kwani mwamukaji unasema ndugu na dada Tanzania kwema. Ndugu na tata. Ndugu na tata. Unaambia kwema. Okay, ndugu na tata. Kwema. Ivo. Okay. Dennis boy mbogo akatayi ko ndani Daniel Bele akatenga Dennis Bele kurwa obo bali muramboke boye bwakire boya. Kristo noge ugecha no ale ime murobuli bya muno sana. Asante sana Christine, good morning. Shadi Makoli na Koromo Subesu na Koro Kurgali. Dennis Karandi kurichiso chana Cruz Salams Club. Isaka Omweno Omosai permanent kurwanya bitunua. Jason Onsembe, good morning. Agotenga hashtag tuko ndani usariwa no Korogo pamoja. Kurwa Emma Chitago nyaribali masaba pamoja. Anaote mora bange sana mwali kirimoso moyo kurwanya bitunua. Mwalimu Gurfre Andrew Machina Korole Manase mwana Liverpool. Mwalimu Gurfre mbemo sana uyo kurugunerenga Livingstone Akare. Tutakuwa tunaangalia hayo baadaye mwenye wategera dina biko nyego chego emambi engabuna eyeiga asensemeiga wono Sokoro baba Sokoro akororera ajetu mapema to baise gukumia nembure ko gukura talinji oyu nenda idawe bintali etebi be akulichimbe bachungundo akionsali ko gaki baba onchandire ni kwete nembure ko gukura mama arabona otete kongena ati nembura sare wicheba gwene abono Sokoro na moja ide abagaka nabangina bakale nigo balinga bangaini abangake kora bagutenna se etu ege ese asara umwenya batera umwino straight Mogusino moto mongaini ngaya Mogusino moto mongaini ngaya Liga solia balire gusi Liga balire gusi Ntwenzi toiga menga tuoterenga ya Twenzi toiga menga tuoterenga ya Mapema oyino moino bo mugusi mwancho bategerere kono mugusi yo mungaini agotebanga yali gokia yanga matiebo oyesalirie Matiebo yo metero muchiga matiebo no muntu mubisana bono omugusi agotanga ki yali gokia yanga matiebo oyesalirie Mwenye tumo nchibo tegerere omungina omugusi no mugaka mugusi nabangaini sana balinga sana omungina omedengi yali korokwa Arikurunya komogendi no mugako yali koro mugusi abantu abakaba bangaini sana bakalika bagatanga yali gokia yanga matiebo yesalirie enchire ndenga kyumo nchomo tagarali toko yendora somo bayeno buli tuko agotabanga ki ekinege ntuke gusalika musyabano nabikunyereka nabantu baroranga emburatere gotua abantu bacha kemeremo yabo abandi baso mugondo abandi baso bonchirili baba bangina bari bintu gali chiro undogenda bono tebanga bono tianso go chiali biya kolege chide kankeigo yanga gwakanse yabara yatwa Ondo wake ege korote brazi baba Koradire bono embule kere gutu ya saliri keri babange tegokora embule yekuru matiebo bono matiebo nege ntokelige go salige ntokende konya kwa bangire mapema nabora imukota benga nguchinde ko kunywama kiriyo bange tojo nyoma matukatete masinini ga muswati oyugo agokirete go kwanya runyomiro no muntu mwaho bono oli omunywama na matiebo mapema osariko nande dabora baise ko nyora kwa imukire very smart very accurate very intelligent otete ko endocho ko kamera go sine bituma buya kwa kamera very smart very accurate ga bo bekirete pa ko boyo kabisa embureyo ya manya go tuyamagina yabikura bona mbire ni matiebo bona matiebo yo omugusia ko tabanga ki yali gotwa yanga yali gokia yanga ko matiebo yesalirie osariko naende naboko nyora obangete gali bintu mukuragira na bana ba obuya mukuragira very smart very accurate omuntu manya go changa ki eteni internet matiebo wasukuragira biranyere kwa bangire ndagira obegete obukima n'amabere obegete obukima n'ikisaga n'ebisosa bono ekebusi kyarusi kumusyabano limo gusaba gyaka mabere aliyeitera yaso akinjiriyeitera ekebusi gekuru matiebo osariko kwanyora ngo buli ole chikura very smart very accurate very intelligent muno mwana onesungura Ojire mwakeru chikura bya baibire oibire
mugusi agatabanga yali gokia yanga ko matiebo yesalirie nanu mugusi yumangani agateba agakwana buya akalengera libuya agatabanga omayete agotenga totogie muisige kieni motogi mwana street usali ko toro jino na nkarararia yorendo wana mintomo gusiyada se sole katuko ndasike gusiga igaso bosebe bane bukuru so mugake sogoro nsarigo no mugakonde omwegaroli mugako mugaroli onkorogo nsarigo orende sana nanda mana ya sae to hoita kwane to hoita mama no tulega iga omugaka esogoro nsarigo omugaka omwegaroli onkorogo no mungina omwegaroli vera mukeira bono igwa ege gusiga otabaga ki toto ge muisege kieni motogi mwana ekingi ya de roche ko te serigo motogi muisege kieni motogi mwana minetiga bunoga ndrete ko motogi ase kieni chitabichi aicho ka jiro turachimanya omugusia amanyitinga obuo muiseke nogo soka anyora abana mapema omuiseke na ataba kieni omuiseke na ataba kieni na abigieni kiro ngongo gaso kiro nyolira abana igobono abagusiba amaeto yiro muntu muya nakekoro mugusia goteba ko muiseke ko yale go soka tanyora mwana igobono mugusiuje ne abubwate kieni omuiseke oyo bantu bale gotogia mugusia kaimo kaga ikaransa gateba ngaki totogia muiseke kieni motogi mwana kero muiseke asokira rero mwana na ataba kieni no bwingencho no yo no mubaye no bwiri goro sokoro emambia bone yes unabona magotu ere na kitabu atikieni bona yege ntubwa tumuchanda omomwa mutitititititi ko bwana nyene monyo na itini lakini abatabana lakini abana bwate papa pupa abana bangi abana bambwe kaineki ni bora no yo mubaye no bwiri goro mwancho bateli mambia bono kuroso basemi bonsalige mambia bono umubayeno bw'eligoro umubayeno bw'eligoro safi kabisa mwenje mwategerere umugusino muntu mungaini sana nanda mangana ye ni gali ngama ya nakikora kale sukuru kale ntua buate sibitali nchi alingo onsaligo karonye nane ngiti ne koroma sibitali ngento kiko murali fera sibitali no mateningi sibitali sibitali ngento gie hospital ya sibitali ni chinyagitali liento mugusinto ntobuati nyagitali eseke gusi ntobuate sibitali bo mwasibitali njalengo umugushi alikota bigenda mwasibitali onyole mesinyonto egero chikoba mesinyonto no mateningi emeterie ke gusi esimungire gusi etogotiri kwaligiri gocha ngoja gochole ine inkibali gutumia bagwena amugusiyo yonke kiyali ko nyoro bugweni bwa sibitali etalingi asitalingi ko bali ko yuro rero bakikupimu bakikubikulera isizi machine igoro sibitali njalinge onsali ko nginyore kare yane tindikotera okay onsali ko noroje engitie kandoma baba kama kuru akandangeri baba nero yinkuru kama mama nere mama tali magukuru nyoko mama akandangeri akambulinki nkige kiyakuri onkorogo nkamote yaya ngiti yandrumire ngitiki nyaru nyazi nchwango goja akabwata akalete ege ntogeta akansibaga kiranga chibu akansiba kabisa ege tuange kiyali kuru tuanga na kekyo akabwata akasiba kabisa akakirikiri kama kuru akaleta umuntu yebuli mama akabwata akabikaiga yani mameruete ngana kudo bosongo bona seke gushintu wala yakabeka abagore bahali kurumeka nakuko kurumeka nuko musa straight ubusyo mitodi bari yose nyota bagaraiga ingagero no eno montaru atu muchando buire burenda lero kwenda gitali umanu obimu okoleru surgery okoleru operation lakini kale umugusini galingi kwenda urumeka barusi ubuchabunda kwa baleta balikoleta urugunchara ruli urubika guchya sumunu asira y'umuntu omusa urumeka immediately ko yure vera straight bono muchara mangali yakungusa korunda yago na machabu yago tujira bago igo rusiro boshabuda yago ubino ari munyagitali munene bagusira bangini balingi sana minyo teke nyaburo kandi sukunyuma noroche ga sukunyu alimaye raito koriya dia sengo koro kyo noche ga nyaburo kandi sari bona kinyarobna kibura kiandi baba gateba tali ero orankonye yo orago konye nyugukuru kagenda sema ukuru akareta kabwembe agagusaraga akanaja akarso akurumika akanduzira ngiga akama kwende akanene twale ko bekalinde akanduziga arafu akanacha akamakuru akameta
rusige tutokoro baka bono akero tunye kulili chinjira cyari gutumika cyo bugweni karoncho batagarari sometimes ibintu binde mbirorayo munyene bono mambia ukuje kwibuli nkiyarenge keiga ayeke byali okutumika kale abayiga bakuru ngutumya bali gabangana mangi sana sokurubo gweni buwabo babu atemi sinyonto bali kurwa emuntu buwo mwana kero lingi wocho mun indi maliyo bali ko mwana mao ekero umuntu ali gutwara gusini susira esusira malaria ekero umuntu anyoire susira inki ali kubwenigwa ibintu cindagira nki ali ngo nimete yali kubwene nibintu binde engombe kero ya umire engoko kero ya bunikire kuguru inki yali gukora yali gusiberwa straight no maitengo ko yali gusiberwa bitegete bitego ko beke bitega kwanye sibe round ga ngana matuka tatu ya gwenire ligo mario kaiga kachago chagachoka chogi kama tukabirete tukabere kuja engombe kibwa tali gumba ngi yali gukorwa mangana yonse mwacha batetu matige sai nyolete bintu byakale embiri unyolete kubugani bwakale bali okolekana kinde kirunyolete ke yonse 0741583878 kura kwa ntungura tebinga kale yagaye nga kiyalenge na ndi kinyolete asobugweni bo mugusiye kera ali gutumika cinchire kine talingo Gento kendo nsaliko Getembe ready hello kuja kuligera ndo chinga ekolete soli kidogo lakini gendera kukwana inchingo nya kwenyelegera li kana nyoli ligando chiga kalkolete soli lakini anyonyoli no munga ininde na gekora ndo mugambi okay kwana inche bano Getembe aba Getembe na ile nda chuchira kana anyoli Getembe hello totabinki kiale gutumeka kale Getembe hello ubugweni ubwakale abagaka balinga babiri chomba sabalinga bangayini bali kuru ubugweni bwakale asibi into biri bikoro Getemalo yes ko ngaya nyamata maturu mange sikimu abaro mekero gese to nyoli tatanga kyubugweni bwalinga sibitali cyali nchalingo omugako ya ko kwa ayuka bwani gerega ajangana onaye kabirongo ati ari mugako tato mwabo ke muntu rundi ngo aseita manga inkarali makindo ini sabi je yo mate nkwende kachaje nene sana refel de yo mate baka toba omo ujiro monto ngo makere ngadi ya kabele de rwa teba ko ya bune tio oro se ngombe ya ko boye ruwe ko rufuga boy nganya banda bo tia mori ta yebo tere boye boye bitete abali kunyo boye bitete gine kene tabi ya ko ko bitete ya kabele mugusi ari ngo nganya bwate ngopire kare manyago pire ko bondo bo mundo to jubo to mundo mo ngene byana mo nyaro mwana bitete bibi ari ko be kwa chingo kwa ko bitete tukara sugo kireka kara kara ko kireka narati kire bitete banya ari ko tire ko bondo mo swati abwate bwana one ni anyene sikuro mwana ari bakukora aso amoko re university abwate nda yayo ya ko riba ma kibora abagusina bangayiri sana agwana ayekonga abaswadi bali mayo maguru zaresti no yona guru Kristina kandi gakuru kugege ngasindia nabayigo na Rebeka bagogire sana ngakalenga kiba etari kuirana rero bakireko bateri saligo teri abana aruga kubara amatenya batimba ya gwali bagandra temero ya mero ya bende taraera omogaka nari to ga banje kina ba no bwata wasere kuonia Getemelo Getembe to yoni ga kyubu kwani bwakale bwale okoreka sana ezeli nali esimba kali oh kale ko nona asote na ine na network tele bya sukange nsemo sukango kurwabwa asote ne ngitinere yatindere tuwabwe ensubati bari ure era ko igure katikiri tare ya mondo komia baka na alenge itango liko kokwa ngigiale okoreka na tote bingo alego tanya no moto paro ke kanzo ko koro paigoro obaro ora kusona nkwalenge ka kusona nkwalenge lakini abantu ko nane bale gukuna dera abantu bagukwa ya embale gukwa ne mambi kuna mambi
Aha. Manyanga asante sana Elino Mbiamono sana. Elino Mbiamono sana. Elino. To abande li baga senta so to banyoke gusie kia no monto munye sago sini baba. Sawa. Mbiamono sana. Onsaligo ninginyoreta omo ngwana nale nkalia. Naga ni utara tebi twaba tuli baba to amangana igaturi gukuru sebali. Getembe ready hello. Getembe hello. Getembe. Kwana na intungo basemi bwa go nga kyubu goni bwa kale bwa le okorekada. Itanga ninje nkoro kwa nyo mwinto nyaboga nkurwa bobasi. Na anda no oli oruete kana takapsadi ukoruchizo cha maika ga Kenya. Ndabona amanya. Kumapiri na rwebinto osarihare Peru timasimbi awekera omuntu koruponkora na etebali mugapo ndabari kona gweta eta. Egwa begeta se umubuke mebe abachoketa lakini taimangana togenda busyo. Na begeta se mebuke mi yakabisa agento getege gikoros none chapo na kende. Okay. Ngonye tagu ikireti igobono no mogotware obotengi akuburwiri bwe kenyeki. Amajogo garenge bitunu atari bone yale mimi yale mirubaka amajogo asire lakini ngoto kara asande. Usarigo omusubati ururabo otebirenga omuntu gatumeire tari kwenda bitari ngare kogenda se kenyeki omanu omutu kabisa nando weno betu amajogo ye kenyeki. Umuntu obore mabwa munyarire umuntu igari kurumekwa obekerwe riyogo obore mabori bwasira. Umuntu bagakire kuminyokande ataruke abuneke gosa atengo kokogoro igari gusara gubekerwe metiye kenyeki obosara bosambire umuntu yo wena. Itari ntiarenge kare ingo kware ko umuntu riyogo kwa murigeria enyama yembori amatumba yepwa atari gosibigwa. Yeteri y'ubosonto to n'amaryogo n'ubosaro. Umuntu yo abwato borweire mwamutuntu begetamba mwamutari umusori kabisa okogiramura omucyando yore ngo mubiro yoherire. Ubuna bubu arengo basemi bwarenge kare. Usarigo tigango te bitari bono bitari cyacha nari bitari bagotabataba umuntu nyakwere ni gumata gweni. Wono kare umuntu nonye n'umusubati oweritoki bwarure engombe kabise no yete eri ngonkorogo yegetiye bwatege kubesebene igayari kuraswa. Umuntu oyegwa manyinga bwongotera. Umuntu yo kumucyanduria na ariko ligo cyakuyanira rasare. Sante sana mugako mintonyo ni kuruchiso mu kiri cyo bubasi. Yamone ibintu byaho gukurwa sonkorogo. Asante sana unabosema yuko nigwetenga fera bagusiba ngabangani sana. Abangani. Lero metekera kwa kirwanda manyinga aruri nkyogokora. Ngakyuko myoka whatever esabali go kinyagitali lyoka. Ojikobaye. Omo yino konyenye keroke nyesu mo ko myoka mbaka. Ojikobaye ruchi bandage. Ibi mbialengo omo usina amanyetenga emote no urali kutu obeka ali esukwanya ara chingoma ere ugwena. Bana bagusina bangani sana balingo mo chomo teleketembe from Malewo. Ano. Omo nana? Ozaligo. To injoli ngakyobo kusiale ko nyorobo gweni bwaje sibitali nchalengo. Digero liegere ngombe yakanyolire kebera. Ekebubu chekiale gosambu yango emori yakyokererwa. Yes. Emori abwena. Gento gieke. Ekebubu che na kinaga ntwatole. Bono toche mareri. Yes. Ekero monda karwalire mareri. Bono nabo kwale konyoro moteno orore koroku omwarubaini. Orengo morose sana no ro monda kanyure. Mareri era. Ekerende gokoroma. Omoteno ororo. Okoro kwabuna omonya sese no monya biribiri ono kware ko nyukwanya orenda yabe buya igo bono karembu ya yare
Bando mare koruaro obiosi kuna bono iga. Asante sana Munginana so sami buya. Kalembu ya biamono. Biamono sana kuru Munginana yatabelo. Katukura nyoro bosemi bwino lero nabali baga mura to seminga inkyumu gushali gutumia owena sibitali nchiali ngandons Gatembe radio. Hello. Hello Gatembe. Ekaro monda ariko abwato burwere bwo kujokuna ko sana macha mapendi ko yagi mu biromo gima. O gwenyamo. Enyamo oburwere bwo na karabo kwendu bwo kwatiro ko bimba bimba no monto rune nyandu bya amatona amatoro. Ekware ko imuka matundugusi. Ekoro gwaraji. Bono burwere bwo na ro mama ariko nda chama chabara bwo ne ko ngase chabara bwo macha metegero otakomo to bwo cha njuga ngo nyoye mbuzuru. Bono tu ariko nda ibisare mitoya emeri maganga feti. Emeri ye yo musangura. Omotenoro ko ko makoro tu ni go bwata amanyabwa ya manene na ndo kwanyo ko kalirane. Wamanya kubwate mete tu anyire kama tu amanya kudini mbo ne ura ye mbo twabe kenyo ega tono ime. Omuntu bwena. Tu amanya kubwa tu anyire ko ka tu ngete omuntu amanya ko lento monto tu amanya rusi anga jesi tu amanya mobije barange tu bwe kamerera. Omanya ko simu eria ka ko rumali gara macho ko bwena matundu kujaka ko kuna kale. Omogake ke gusitwa tanga agwe kamerera. Ako ikamera kabisa mete sukuru we kamera ze we kamera mabe mo burange nkwabege tuase gatono gebe gire meteme eli ugatubu burangeti okaire jida gaisano ukagiramura sana kule kuwe kamera mugusino muhaini sana olenge bono lero letabana balero tebinga Christine inchungo ikaranza gatono nkera nyonge be kireme emeso nyonto ime ekobeligwa omwana atubu burangeti yabisubi akosokole ube nakule ngike obuno bubu gweni bwakale bwale inari nyagitali onsaligone tato mwana na tikangote mwana minto naro nasire nachitakasira olekor kwa kuma nomata akuma aga Gatembe radio. Hello chinsa nakuna tiere Richard bono ka kige tuna kumiri Doroja mangana yake buhuje Kara kwa kire moli na kuwena lakini vinto vyo kuikamera na Brazil tena na kulimanya Richard nyanza kurugari metaburu bona mambyo mwancho mutagerari yagaruje gusagana ituga agara batenga asoko konyora basemi bwa benne ime ya Gatembe radio 2.7 gabu tambe igeta sini gia chire nkumage uko manyaya onsi na lero tuli Alhamisi ya TBT yani throwback tukulingolia aliyakale ekurunga TBT meaning a throwback Saturday throwback with Thursday kwaraza korero ninya alright wono wenje mutagira liya sente sare esokoro ndara boko ligereti sai bina toko kwana uyo ndigereti timbi yatikagenda kondigerelia yes biniga koru kwa Pastor Thomas Nyakundi Pastor Dene ntwa kwana lili na ntwa tapora so siri tatu mwabo na ndigereti bona ayo kongyo lya ntwa kwana kale nkoma tole namba yesimi aso muchango lende muchango nturabanga gukubangu nkomanya tuli mutoko kora tole pastor bra toko kora omoncho mutagira liya katonje kusangamba bono mambejire Cameron gitano nisha nusu cha butugire chinsa ibere chebono mambia pole Pastor Nyakundi na irinde usisi tatu mino pole sanya sago seni na ndabali imambia bono ndo chide katirete ibere choka kireke chinsa isa tutonyara magana maya senchira yo bwen yo boikerano lakini nde kenga nchotua kwa nankiringa ki kale njabwate obwansu bwaye sana fera kale njabwate obwansu nkikuigura yutanye kuigukende kene nkikuigure Kiobuna kale kero mwesi ke bwateraniri bagatenenirio borito mbakakora igase byonse kira kiyango cyumu bona manyaje aje iyo biri nimbwate aje kuri bwaterani gorengera tikuchokora matemu na botiga umurali oyo egiyo ebyonse bina kigiyo kabwa inge na kelio koreta yogo we kamerera cyo monyene kigoremere ndasubukura osaligo netato mwana one na watu waliko genda kusangamo Joseph Nyamatalex we ndukoro chegali akina masi weekend tuyabaro le mwense pe amongena kremensia wali wanche tamangana yige koro asokoro aisa katani kuruga tabaka kone yechire kachi abutugire gati atara kubwa tugire kemo gaiga alafu baadaye chinsa isatu namangana mayago cha asenchira Elia yo oboikira kone sobono aba bote seba kurunga banyengo just star bagotenga abakoro bagateba nande udike gupinga mangana abakoro Mangano
Getembe FM ekiunga kimo mugusi. Getembe FM elenyo yo mugusi. Yajire na bagusi. Kyoka kya mugusi. Amanda gera mugusi. Aliasa kama bandete. Kyoka kya mugusi. 102.7 Getembe FM ekiunga kya mugusi. Tikire niho tukuyachunjuga toneleta iyi masiginde kurwibinyurwime chikaunti chito insi ya Kenya weekend singima niko twayasangereirie ekiunga kyamuguse aya namangana magia asenjira yuweikirano Amonchua amategereri negonde no kwegena kwabukire bijya gusebwa kwirire bijya yere kalengana na kurwase gutobuata kurwaiga Getembe FM ne mambe chinsa isatu chia Afrika ya mocha yabutukire tagekaye mwiguru litkonelia Alhamisi yechitariki sano mutinyi gatano nalimo mwaka bw'ikiri bibere meronge atekira senchera yobo ikirano kulendeli tangane Kiama kia gisiasa kia waipa kia gikiri bokongo gekoro kia mo MCA yumu nomini moske Jacinta Mone gosagano Mokonyi bomarai wense ya Kenya moske Professor Abraham Kithure Kindiki niganyaleta chinga gichinka ngwatse gitiye chigo soligia Othaya Nyeri Nabego kwa murunga negotindi kwa ruru na bamenyi bense mwa tabake constituency ya South Mogirangwe me county ya Kisii Karansa tegogoto wigwere bunatekire amangana magia na Innocent Makwali karibu Ekiama kia gisiasa kia waipa kia gikiri bokongo egakoro kiamo abasomo MCA monomini wekiame kia moske Jacinta Mone asagane twene kiumbe kia basai jumamosi mukubio ita asigi koro egia karekana gusegi togi
kana buna Jacinta nigasaganite ni kiombeke mukia basae kikebwatanire no mubunge wa constituency ya Kitui East Moskeni Mrod Mbai magayamo MCA yoko mwakireko kumuraibwe kiama kia Wiper yuru Moske Stephen Kalonzo Musyoka magaya yakagoli bagali okona somo yo mubwibiriro alia ensemo ya Zombe omoyiga boyigo Moskeni Mrod Mbai aikireniti umulike mone Wiper Shakil Abdalla aganire getambukiro kiri chiko kwemu kiwiri wo mubungo yo bwasate biribuna egekoro ikene kegosereria sobosi bole bo baraimo n'abasubati engakibakore berengerere byabo gucyase abananchi. Huyo asende Kalonzo ameshoka 2027 nilivamiwa na goons after kuongelelea mambo ya uraisi ya Stephen Kalonzo Musyoka, pale ambapo hao vijana walikuja na marungu na wakanivamia na kunipiga. Juu tukiendelea hivi itakuwa ni mahadhara, ni maafa kwa watu wetu wa Kitui. Aya nigachire ngaki mubungo yakagire ko mwarigania amokonye bomuraibense ya Kenya Moske Professor Abraham Kithure Kindiki yorobere gotarire nseme ya Zombe me county ya Kitui emambi ya lero gusibwa gakoleta rende gochiaria mukuyuni me county chibebe kaine ya makueni mubungo yo o Moske Robert koseni Mrod Mbai nigangite ko kwanderege korweki okolinda karwa taarifa. Hatutaruhusu mtu atuze Rais William Ruto akiwa kipindi. You have the freedom of speech, but we are not going to ensure you of your freedom of speech. Rais anakuja kutuwekea lami. Sisi hatutavumilia mtu akituze Rais William Ruto akiwa kipindi. Hata ikuwe ni kwa matanga, ikuwe ni kwa mazishi. Gutigana nayo omokonyi bomuraibense ya Kenya Moske Professor Abraham Kithure Kindiki niganyorete chinga kichinko mwasegetigi chigosoligia othaya hime ya county Nyiringa kialinge campaign ya ekobasira abasaya ebikundi byabasaya abo balinge mena iskayegetie kinigo bamusomerete Kindiki asichinko na cha one time egakora kyababeterereti aba office abo banyanyimbo goswagati na kubaseberekania abasaya buo. Getembe FM ekiunga kia mamugusi. Oyo kabere homokonyi bomuraibense ya Kenya ijobo igoro muraibwe kiama gya Democracy for the Citizens Party DCP Moskeri Gathi Gachagua nigagendereire nechi campaign cia ensemo ya Kikuyu na Dagoretti South ime county ya Nairobi abwasare kandire kogendera ko yakera ose ko yemereria bakongwe serikali ya Kenya kwanza. Tutamfukuza. Mimi nataka niseme namna hii. Ndio hii Kenya irudi kwa laini. Lazima tufukuze huyu jamaa. Yeye amefanya payslip imekosa dignity. Sisi tuko na jukumu kama wa Kenya kurudisha heshima ya payslip. Watoto wetu hawasomi. Hospitali hakuna dawa. Ndio hii maneno yote iwezekane, lazima ajenda ya kwanza ni Kasongo afanye nini? Kasongo ni one term si one term. Ni one term si one term. Moncho motegereri gutigana na siasa umunyakerogo webunge nene igoro yoburemi Dr. John Mutunga ururo taarifa igoro yetaba utira sogwa kana gwe bonus yechae asechinsemo haige mensi ya Kenya aya nigachire magayo mo women representative we county ya Kisii Moske Donya Doris Aburi koyegania e committee yo koeresea egikairoro ngorwa gusi rokonyole kerengo ginse gie bonus yechae kalingani ne chinse mochinde aiga himensia asokoiranira libori ya committee yo nigo yatebirubuna obokongo nigo borase kerengo kiobo ikerano bwekemerigi chae ekekega torokurwa sorogongo ruagusi was on the timeliness within which the ministry will address the disparity to ensure that tea farmers across the country are treated fairly, and the response is that the ministry has developed guidelines on minimum leaf quality standards to address
address the declining quality of tea. The guidelines will be operationalized in June 2025 this month. Additionally, the Strategic Tea Quality Improvement Program, which is a 5-year program, has been ongoing for the last 2 years and is aimed at assisting tea farmers with lower quality of tea to improve to meet the market standards. The program will ensure that factories manufacture tea of higher quality as desired by the market, and achievement of this program is expected to improve the price of tea from the affected factories within a period of 1 year, taking into account market dynamics. A laboratory for quality analysis and tea testing is expected to be kwiranĩrio kuo nĩ gũkwarekanĩte gũtamũgũkio Moskedonya utabuni yutali sababu isaina sikiribuna abali mikoro gusi nigo bagotole chaingia yebegere korengana nerichi ko samachiko yekiambagia KTDA muncho mutegerere go komanya bune yetaliri tangani donya gotugutera rinkona korwase committee yo igure yekerengo kengeri gwa kanwa abali mebecha korwa soro ngoro ruagusi. Thank you, Mr. Speaker. The Honorable Chair, he knows what he has stated. The farmers cannot get contented with it because they have said it's the factories which determine the prices of tea bonuses, Mr. Speaker. I don't know what I'm going to do about it, but I'm not satisfied. Why can't then the chair through the Ministry of Agriculture do a survey to the factories and inquire how best they can help the farmers in determining the prices of bonuses? Because, Mr. Speaker, when our farmers in Kisii were told that the tea is tested, they tasked me to go to Kiambu, I buy the tea leaves, the tea bags, I go to Muranga, I buy Kericho. So they made the tea, they tested, and it was the same. They've until today not known the difference of their tea and the tea from the mountain, Mr. Speaker. They literally tested with their mouth. It is the same. Mubungo monomeni Moske Irene Mayaka nigaro kirio goichana kwa yakobwatikana nenjire committee yo eraganie omote bweke merigie chae onchoke na korwe chae nga areneria oametia. Thank you, Honorable Speaker. I just have an additional supplementary question, especially on one of the strategies that Chair has told us in terms of how to improve the quality of green leaf. Because, Honorable Speaker, I'm just wondering, the fact that a tea tree is usually in existence for between 50 to 100 years, and it is the same one that usually produces the green leaf. So how are you going to improve the quality of the already existing tea trees unless you are now saying that the farmers will need to completely uproot this and put in new ones? I feel like this strategy is not very realistic in the current situation, and it is not going to help, especially the farmers from Kisii and Nyamira who are very aggressive but are not getting the same prices in terms of their Asensema ya mospika we bunge nena moske Moses Masika wetangula nigatu gutere tari report kurwa se committee yo abwasaru etogo chika se committee yo koirana na bego gochano mubaro bibi marieta ye biwanda amanemere buli bago tumeka gwakane bonus eli korora etabauti. Whatever it is you are saying, the factories may be private. Yes. The farmers are not. What you should do to help this house, because foundation of our constitution is equity and fairness, you should go and bring more information tabulating the amount and level of bonus paid by each and every tea factory for analysis and comparison. If the variable is minimal, we will understand. But if the variable is as wide as the difference, questions to ask for further clarification. A farmer in Kirinyaga, a farmer in Muranga, a farmer in Nandi, a farmer in Kericho, or Kisii is a farmer. I give you 2 weeks to bring a complete tabulation on how much bonus is paid by each and every factory, so that Getembe FM
Omuseneta omunomini omuske esi Kenyuri omubolire mu waziri wa madini n'obonda bwa Nyancha Ali Hassan Joho kuhereza emirubiri ya serikali nene yabikire bunenchire ya moyo kubakonya bakora emirimo y'ekigware alia South Mugirango himiye kaunti ya Kisii. Olingi gukuona obosio bw'ebbunge ya seneta omuske Kenyuri otebire buna abakora emirimo b'ekigware tibaranyora bakonye bonde bwonsi kurwasa serikali nene elikorobyo bokoreri bwabo obubu bwatomo musomo nekorwa Kingongo ime na iskoyensi ya Kenya. Seneta AC abayoganiriye kumanyigo emirobiri ya serikali nene bwategoro yigware yo. Thank you, Mr. Speaker. I would also wish to know from the Cabinet Secretary, in line with what Professor Tomo Jenda mentioned on capacity building, we have a soapstone mining activity which is more traditional, but I feel like the ministry is not giving it much attention like other mining, the other mining that happens in other counties, Mr. Speaker. So I would wish to know what other special consideration is being given to the soapstone covers and miners in that region, Mr. Speaker, because that's an area which as a country we can explore. Thank you. Olingi koiraniriri boli eliobosio bw'ebbunge ya Seneta Waziri Hassan otebire buna ogwoncherera tiko ya sensemo ya madini kabwatikana na kilibu ni wizara ya enige korobo korari bulengaine. Mwaziri yobo gomentire buna serikali nebegetumukiri goikirania buna baba chibechiware ngo chabale konyora echirengiya. Senator Ekunyuri, you asked about soapstone. We treat all miners the same. Artisanal miners, a decision that was made is across all minerals. There is no specific treatment for specific minerals. So I just want to assure you, we have considered all minerals and all practices by artisanals. And all of them have been put in cooperatives and capacity build them so that they can be able to aggregate and access market easily. So even licensing, we use the same procedures and protocols to ensure everybody gets licensed. Muncho Motegereli nigo genderete ko yanyora mangana majia asinchire yobo ali Facebook na YouTube bugose na bogo download app ya Getembe Digital. Getembe FM ekiunga kimomugusi. Nigo genderete ko mente kana ko bikoro byobwe bibuchi wacho ko bachinguru chestimase chingaki echiabungiga. Ayamaga yemetenye Ita koromoto westima owago kana sensemiyo. Balingi gosangana balikia abamenyi bensemiyo batebira ba officer beke mbani ko bagachinguru chestima Kenya Power nigo bayigetaro bakairo moto yo kolende bagatiga chiwa chisuna ine egakoro kya bayireta bayigo chimirira mate na bayigo bagachiba. Abamenyi abo nigo bo no baroro ko boli serikali goswagati eliko bakonya. Itukolia engeli ya Jumapili wiki yega twanyole tabayiba gachaba kaira chikwaya na lero tichigata butuko bacha angesa sawa ya butuko twaba minyoki batika chikwaya cyasegete meteime twanda twachinyora twachirusyo twachigachumo chigete estimate ya gwete metinye bere yalire bagacha bawe kairo mote korwa akairo moto yo iga embanya gotolenta mote chikwaya chinde chirense bono mbata kitiko gotobeke banya gotungaina gotobekera bali bono nabo tuchandegete etogwa sabe serikali nyare gotokonya asengencho tuabairege sunte abaiba achakire kuiba chikwaya Kenya Power yachite kairo mote ntumanye tinga kitogo konya Wikirabo Moncho Motegereli na kugwa kirambia mono asogo chori radio station ye na asogo tegera majia senchira yobo ikiranu yechinsa isato chabono mambe chabutogire chitegeka 15 isato igoro tumira na inde chikaraga echinsa inye chabono mambe enga kinkoira nago komanya majia senchira yobo inye yendera gotegera Getembe FM murubuli bwetu aneno gendera tachinga kichansi nyiroko be komulembe na serieta nigonkoro kwa Innocent Makuri Omadio wamagana majia nare twasimule na Getembe Digital App. Download lero app ya Getembe Digital App kwa Google Play Store. Elio wimanye ekira watika kira chingake. This is Getembe FM, your number 1 radio station.
nkoli gyule ase olegokie Zuku satellite bono obugima bwaho nigo bwabiru ya kegima egoki ne sigino iyo tabwa tichese crash iyo bwata chibicha chingi ya kirage iyo bwigo ekubwata ensingima ya Kenya gura Zuku satellite na bwigo ne dish asajishiringi chiri bibere chimikiana na merongo kiana na kianda chuka use edekoda yuka asajishiringi eliwe ya mochimikiana na merongo kiana na kianda elio bwatani abateja baya egokie omutinyo yo mubusa beyond free premium package eliwe gokene chigosori chi drama chimbo Kiswahili chirie cha Nollywood movies chigosori chabana yani kids shows igatie chinde Vikaga Tembe Television Network ase channel number 38 ase package chonsi na kwegokia gora smart package ase jishilingi chiminya na merongo kiana na kenda smart plus package ase jishilingi chimisano nemo classic package ase jishilingi edwe yemo na merongo kiana na kenda gose premium package ase jishilingi edwe yemo chimisano na merongo kiana na kenda Boigo na bugu tadra Johnson imeyama Simba Plaza na Boigo Aleno eyuira na daraja imeyumo chubo songo asamange ake simigwetera sechi namba 0205200025 gose 0703010000 Zuku life got better Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza Yanchiri amone company ya mabati Rolling Mills eluku ya buatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwiligiria mabati anda umsialia utagete showroom yeto nigo ere engale eyuerengia na woigo ekogokie liso yao chingaki ogoswasa yoga kuligiria amabati aiga ntobwate edime tempo abuo bago kolimiro ase showroom yega babwata chingoro chingia chugo kwarigania na wigo cho tebelia kende gensi uragania bago tebelia company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo au ayuale ye chikala au na wigo ayuiga bwata chi profile net gauges au bunabono babwata normal corrugated na wigo box corrugated asimigo babwata Dumarang ayuale aye chigage emerongetato asama bati aliaye chigage emerongebe naisaro naisato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile grows na wigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago tena Roman Jinko na wigo web design mbabwate ligani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon sky blue na wigo na green obutambe bwe mbabwate liga niko bokolengana amo nuko nyagwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikonyera kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati yega ase nyumba yao tutari lero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gokwerera amabati yo akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango edukeyega ya Ouru Superstores yego toka se nyumba ya Ouru complex imiyumu chuigo musongo eyuerange duka Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Ouru Superstores the people's choice guaranteed lowest prices karibu nyumbani ine nkuri gyore enyumba yekerero yu urakorere ubunchiriri bwao ime kengo ejiro yugo toka bomba baburabo asebunge yebo machoge burabo enyumba ye nengia asobunchiriri buna enyagitari esukuro esupermarket nobonde obonge kolingana nokogani kwao tibweba nebwate amache ne wifi Boigo nigo erichimita emia eye muchuka urwa ase factory ya Marati 07219301 eye neao minyoka
Uhuru Superstores Limited nero eduke cholide ilikuwa tukachira eyure a company nambe yemo eyo karose chirangi mense liga ya Kenya Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo wakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentra nibwa amavuta yani oil na boygo chire chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chiri kurwase chire chiri kuririke iri yagatigati wekariguri ry'abantu abati moigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wekabunuraganye wochoganire erangiriga asedukenye ikale awatagete ni ukwaye nyora wikira nututare rero eliwe nyorere abamanyi naboigo elekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints edukenyega ya Uhuru Superstores yegotoka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchurigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo kutoka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetrase 111615 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Nyatigo tatanga nyone mwene ingato machisigani emiaka yose ipatiteyo narawe iregingo chanda nyatigo tatanga nyone mwene ingato machisigani emiaka yose ipatiteyo Nenyenyerenge elidetime imamu mitumu iburyage chanda sana buna nalekwewa agoteria bagisange nenyenyerenge elidetime ogwechanda kwa ibuli wanjanda sana nyatigo nareche korora mama ne semete imetatweka niko ogwechanda kwa ibori wanjanda sana umwana nyatigo nareche korora mama ne semete imetatweka niko umugusi agatebo muntu na bato mabona nakire enide no maboko mwana nyatigo nyagotera umugusi agatebo muntu na bato mabona nakire enide no maboko mwana nyatigo nyagotera abairi mwezi basani mwezi Kaki mwaganyete nijanya zae na chojirebuya abairi mwezi asani mwezi Kaki mwaganyete nijanya zae na chojirebuya Kaki mwaganyete nijanya zae na chojirebuya Manya nombo kuna monika nyarbonika simisi kisenta Abanga tengi janya zae pia Mito nyango Angara ya ito Mamo mitumu bolinga soka isiko bono iriate amajibu kwa banyete kurozo mwana mamono ikire Mamo mitumu bolinga soka isiko bono iriate amajibu kwa banyete kurozo mwana mamono ikire naenda eto kumelio konyoro kwane mamo mito umwachina leko ligia wa mazikari oyora kolete naenda eto kumelio konyoro kwane mamo mito umwachina leko ligia wa mazikari oyora kolete Enyomo ya matuka ya pira mpango ni kazi bure Endugu wa nyoma mabia maroho wanga nejiseki Enyomo ya matuka ya pira mpango ni kazi bure Endugu wa nyoma mabia maroho wanga nejiseki Sarange nyeko wote bianga mamumito mamumino Igakia wa iri bane ya buna bao karibu seito Sarange nyeko Nyatigo tatanga nyone mwene ingato bachi
machisigani emiaka yonse ipatiteyo narabeire gingo chanda nyatigo tata nganyore mwane ingato machisigani emiaka yonse ipatiteyo imamo minto muy buya que chanda sana bunana le koigwa agoteria bagisangi na injenyerenge elinde tibe imamo minto muy buya que chanda sana bunana le koigwa agoteria bagisangi na injenyerenge elinde tibe ogwechanda kwa ibuli wanjanda sana umano nyatigo nareche korora mama ne disemete imetatu ekariko ogwechanda kwa ibuli wanjanda sana umano nyatigo nareche korora mama ne disemete imetatu ekariko omogusi agatebo omuntu nabato ngabona nakire enide no maboko umano nyatigo onyagotera omogusi agatebo omuntu nabato ngabona nakire enide no maboko umano nyatigo unagotera abairi mwezi basani mwezi ingaki mwabanyete n'ijanya zaye nacyo kirebuya abairi mwezi basani mwezi ingaki mwabanyete n'ijanya zaye nacyo kirebuya ingaki mwabanyete n'ijanya zaye nacyo kirebuya nonya no mungu na monika nyarbonika smith center abaro ndengijanya zaye pia mito nyango kangura yito Mamo minto muy bolinga soka isiko bono iriate amajibu kwa banyete urozo mwana mamono ikire Mamo minto muy bolinga soka isiko bono iriate amajibu kwa banyete urozo mwana mamono ikire naenda eto kumelio konyoro bwane mamo minto umwachina leko ligia wa mazikani oyora kulete naenda eto kumelio konyoro bwane mamo minto umwachina leko ligia wa mazikani oyora kulete enyomo ya matuka ya pira mpango ni kazi bure enugu wa nyoma mapya maroho wanga nejiseki enyomo ya matuka ya pira mpango ni kazi bure enugu wa nyoma mapya maroho wanga nejiseki sarange nyeko watebya ngama mumito mamumino igakia wa ibane abuna bao karibu seso sarange nyeko watebya ngama mumito mamumino igakia wa ibane abuna bao karibu seso Ijopa moneji sese bimoni Josi ebini biao Tujira mangana rot sabari Ntape katweke bia Ijopa moneji sese bimoni Josi ebini biao Ntape katweke bia Esarange mama Karibu kwetu Sabari ya mwaisa itajiwa wili wapenda nao Esarange mama Karibu kwetu Sabari ya mwaisa itajiwa wili wapenda nao Sabari yomo kimenta que te va a ver mancha y nada para que casería. Alfa joira, no hay piade. Enide no goboria kaya basacha, goboria bagengi mnesina banya ibero ngamonyi wete. Omoto chandika sana woi como nyora umanjiweka. Magendera rago chaka emoki yabona marweye. Omoto chandika sana woi como nyora umanjiweka. Magendera rago chaka emoki yabona marweye. Igakyo gosaba kwane amanyo wete ngamanye mwabere. Moroche mbale babere abumba jaine batigati. Igakyo gosaba kwane mwanya bantu mwanye mwabere. Moroche mbale babere abumba jaine batigati. Kibale babere tata. Ba maskani abo. Yagera kiziri kyabone kinyinge. Obonsonga beni mumanyi urwaririo monuri data bante bali no babere batigwe muzaire motaki masen ayungwa ya 41 aina masabiketo Rebecca Steve babere tiga basigwe Kibale babere ay kumpacha indere kibale babere ay to bakuna kibale babere ay kumpacha indere kibale babere ay to bakuna Kibale babere kompancha ine kibale babere eto bakuna kibale babere kompancha ine kibale babere eto bakuna Nonya bago se kai kompancha ine Nonya momani aeto bakuna Nonya bago se kai kompancha ine Nonya momani aeto bakuna Chemima kompancha ine Mura aeto bakuna Wamoka kompancha ine Yamoka aeto bakuna Kiruba kompancha ine Nyama aeto bakuna Nyatiga kompancha ine Mutanya aeto bakuna Kitira kompancha ine Mumibia aeto bakuna Mongolia kompancha ine Nyatiga aeto bakuna Zagira kompancha ine Mutanya aeto bakuna Ibale
Madam Chris Kanyanja Matura, Kurwari Bondeni. Akrukunga nyatigo enguba kambanane. Agote when they two just leave them, Abantu bade bali mugoso ne bukonya abantu banje ne babirika kunyo gubireti hivi mangana abantu bali mba kutikana achana na wao. Achana kabisa. Mwako ngirata achana kabisa, okay? Achana kabisa. Achana. Kuja kotonere yana na sibiri ndugu yangu. Kigamba ngana aibwara. Kigatotike jinyomba je bantu dada. Kigoko zangi kirama gendrale nali abantu mo endrate kosalia. Kiga. Nabangi nalende. Abange bono kumanyorana. Naigwa baswaji bakorora meka baisekena. Era bangi na bakali kwesibira bakali gotena naba ngina babanyene. Audira baiseke chiro. Abantu banandi kubiyaga kingo yumukale. Otendra moko enda jikanisa biya, omo okorera imoko enda kanisa. Ngeme jesi kwe. Bakungu tigabasikwe, nabasaja na inuska bakungu babanyene. Naino bakungu esike. Sante wapi smart day korochi somo chiri cha nyama chegalia. Akruga Estun Chwer. Good morning. Amtenga ndani kwa mpigo zaidi suntu sana. Korochi gali sana tamsupoa tenga out masu keroga getale count. Tebigo cha biyaga umota babiri banchaine. Naro kurunga Celestine otebringe ntegine kiasa. Takabali babiri batige. 074158388 nena mba yesimi yoto sabira engero gaiga asenchire bere kigma tabinga ungependa kitu gani kitambe mtamboni igo banchainere ayenduba moraya igo banchainere kwamboka ayenduba nyandega igo banchainere idioni ayenduba kuna igo banchainere ayenduba kuna igo banchainere ayenduba kuna nyambo No, kuiga tera ngoroba. Kuiga motera na vera. Kuiga motera. Tere. Kubale babere. Igo banchaine. Kubale babere. Ayeto bakuna. Kubale babere. Igo banchaine. Kubale babere. Ayeto to kuna. Rende. Igo to chaine. Ngana kiwatera. Ngana dio mosara. Tigaye na dio mosara. Mama ke moto mati. Ngono moshara gongwanja kusi. Irego Sophie. Pero tole babere mbato kuna lakini. Mbato kuna. Lakini tole nere. No na senti biko senti tuto na atu katole babere. Ni gotole na lakini mbato kuna mbato. Asegas. Asegas. Wanjana karati guys. Kurati imole babere asegas. Asegas. Lakini yebo sikota kabale babere banchaine. Ndilanjo anchaine nongoroka. Ama kondi somo sio ina tebete ko chacha kondi. Atarache omosara ngangole. Tatengo tebiga. Ko bare babere. Ko banchaine dera. Toba kuna. Yes sikati kinga. Pero tole babere tu anchaine mbato kuna mbato. Kurati igobono mchie mwambe kai sikoma tingi babere mo. Gono ko sai ngoto ajire. One puru one ka. Mapema jirinditi yes. Yakuruga enguba kambanane omwecho botegeli mabya boro chide kamera ngetano kyade cha butugire bono mambya tukugobya intibyo susana gara kini tiandara muongera ngumanyinga gi wewe kutoka upande wako ungependa kitu gani bado rali msikilizaji yasisabali request hawa bono mambya nakumbuka inapokuwa ndani inakuwa sawa kwako msikilizaji karibu sana imambya bono katuku sangama bono rende nkiokora 0741583878 yani 0741385878 asinsabili yesumi tukwani ringo imambya bono mwencho mtagerani asinsemi yo penyuli namba
Banyole namba 0741 58 38 78. Banyole namba ivera bongo 0741 58 38 78. 07 twakere simi aguno ogo tujoro mwanchi motegeli ya senchire bali kiba siriko sawa lakini mbona mambia ntubuga tega zaidi ya utamu kigima mbia mono sare kigima gali ketuchaka bona lero ngura ko myokandi nara ko mpaka ibintu biri omete nkagenda kajoro musani getonole ometa likisumu omungono iga kurunga Robert Otieno agantebinga leo nitakuwa na wategea na ana rondike ligago ntebega kimoja moja kali sana kutoka upande wa wetu hapa ukisumu angusho moja alima teke sumu town ya batutekete sana esikati girini mwate point yo sariko norocho mongi na cheni kiage ga cheni kiage pucheri ga igante binga ki onsariko tomo e pore ndende kia nasiriti muiboli mwabo ratiko tebanga ki abekirugo tera kondu wesi kwa machoge sawa. Alright, so dakta kabisa yokoro Prince Hinda monegen tekigen subano mambiago tabanga linde agata na mate bintu nagotenga ngo ikatukulibe kera bantu libancha ine ikatuba inyole bono mambia nenchirego diga karonga dikura sangamo na yura ntebinga wewe na mdagani sole bono mambia get some ready hello okay get some from hello yes akoria chokoro oui ayo sariko oh que mole babero panjaine kobale babera ya batige Ana ni ndo jegereze ga wogo itanya nyomba gumo goli goli ayaiwa oh sariko oh engere ye wote babuya ya te baiga Sibiega ya erabe. Sibiega ya erabe. Tonere ya ba. Tigo tige gari yake tu ama tobe bwate mbako bunyi obo charu changa bo. Yes. Abana bando koreiga. Engero nere nganje. Lakini ile tola igwana toto yumo gakongoro gasibiega gari ya erabe ati kunye kurigiri chika. Cheki sona libo kwa sona libo. Sokore ya ne sibiega ya erabe. Ewa matobe. Gari tu wewe matobe waka. Sabengero. Koreiga. Oh. Dale tontu ngere korofuna ki. Indemoni. Ana. Noje bana lere gware nganga tena sana. Oh. Ora ina gote bio be kengere yo. Oh. Totenge. Na sokoro. Mbia mara sana ngirana. Watengera gosengai. Nichabu. Onya ndi kwa komanya mwana. Omete mwana na bwate mwana irere ngale sana. Mwana ero ya irere ngale imali noroje mali. Imali nabegete gali kurende. Aya twende kasi katembe radio hello. Bwa Kirabia. Government officer. Ayo mwalimu. Yande. Ngakio igwete ngakio ngo tumukoro mubere. Ndi yani ni ndwase na dwona akinje na kubeka. Njeneli kwezi. Abantu bakangibera marangeti ko ruhisi ko kaki. Amarangeti arabatigere. Abantu bako berta wasere sasa kurete amarangeti arabatigere. Susi riro magwaiti. Susi na herulingo mwenga tali bilagini. Gali urura na gali lakini taimanga nalinde tutakoangalia baadaye. Abajare kimo nchoma tayari mambea. Tuko salilika nsomele mwa kema. Awamu ya mwisho kabisa. Ile kamera enena kenda yani 49 bahari ya 3. Majira ni Afrika ya Mashariki. I'm
Maria bantu bagoitabe Kimme be choire Ugwetana no bubisa bwa bere na chache Munya banda yorero Kageji wakobiba bakwetani ayebuku Mongo ni garuba inem Bangu sana kuna jero mubisa yarama be Mongo ni garuba inem Bangu sana kuna jero mubisa yarama be Kristoba ya mumbo nuonga Wakenya pamoja sako kisi Kinyameka ni kitomu sindani Yukisa ngani baktori Atakari jensi mangeso miroga Kokoro sokuchinga Konya ketari omoroge Omano orani ya sore Musa jemona ya koro siya matangao Omano orani ya sore Musa jemona ya koro siya matangao Karakunga mbani pepesa kiroba nyakoni kirwenda Tamilio mwari kegema gari ya tano ne mucho utugiri sato Adangoja kirika agetili na kanda bunga man Nako tebanga ki Akubranga in the morning Yagetembe Kanyoro moise komuya Kitabi chaya changapi Ero bate kienyekia Abasacha tali wato ya Moise keweli tetebuya Ochabuni gare nambe yemo Moise keweli tetebuya Ochabuni gare nambe yemo Omwana Felix Ichana Amone antia ebuna rairi mora Agnes Nyaboke Lucy Onareli Benedi Aunga Natalire magombo koliye Moise komuya Ina monya lire mwemwenga Natalire magombo koliye Moise komuya Ina monya lire mwemwenga Susi Susana no miyole Etabia ya onegia Getembe FM Emiye mune bere nikutanishano ni bere Ikionka Olagendo lwa onoruya Eji netu Getembe FM Emiye mune bere nikutanishano ni bere Ikionka Kiama mugusi Eji netwani ya Getembe Eji netwani ya Getembe Kwa akaunti ni mune ya kisi Niko tigepete Witira emiye mune bere nikutanishano ni bere Kila mtu mikono juu Wana mapangala tupatie kachumbari Yanapunguza mawazo Tupo njiani tunakuja yoyo Tupo njiani tunaimba Tunawaletea mchezo wetu mpya Atubile sugo Nyimbo zetu Ibere choka tutame kurumekaiga Usido makiorino sendiko chana mangana ya sugo ya chuta Yakurunga samba bangra nyama choma Bagere na sabuno mungwana kitote banga ate baga kimbe kire elichori mogere mukuyo ngakia kaili koro mogere ate baga mubi tume kire ntuide geteli na bon akurunga enokubi yego tebanga omwisiko yimo solinere tali mogeni town yeye ale ga sukuliera mwisiko tali muntu mu yeyo Undisimia sabusia Nabuya tamanga na manene Loko batebya Moiwe
Nyamira weke kaunti ya Kisii. Nigo Tuko korraga ko muncho mutele bundi mandera korwa iringagali ayo sadiko ga kimbekere kingonyero kubekera bonika uika ankyo kieni tikeba ngaina ya lekimai yona baisike mu yutaba swati gebini mbe ngaina akai magara na riyo ko kuruchiso mucho bugisero mbya mono twa korragali ikati banda banga uli mwasaba chingero kulinde chikanire urumuswera ko teba atalinga mulio tenga kilicho na monza kikosukuwa na tama yotwa kodre bono mambio mwancho mategera litoko kodre gagwa lakini onyoro mategera linga ankyo it will be on a Friday na and Friday no tukucha utioka rivi ntebya nsu na ntukucha kachizo na chalero yani wakati wa kuburudika zaidi Friday igoto nyutuye banga mambino watulega iga imambia bono tukukodera gago onkoroko ndo chinga chakanire sana keso tomorrow papa ni Friday it's okay ni Friday it's okay akarwa tukukora mwancho matego komanyinga niko tuasanga barabara bwiga sembiongo tabinga ngoli tuasanganera kurugali mu rivera okay na tuongera na vitu korea mami onkoroko 1 minute please muka kanje msiongoroke batie tumbiri esiringi onega bane senete kumene reputaktari ilio musiete ndo musiri kutamocho kurubwatani musioke bajali yongereri yake muntu mama mugorokoroka Tomaso na Baigo Cynthia Ondieki Christina na yokorona Rebecca pamoja na Brian Ngeli na Celestine Bosbori abuna butu abatanaga igasembeo nchino mwana buliro bye bye mutegerali until tomorrow kana maya ngochara sigi kagetelika litukolia mtoni mbwate point kuchakira saa 11 mpaka saa 4 gati ya bubaka Nyeri mapema lakini usisahau ya kwamba sisi tunakupenda Kajiado akuiruka Adija amenyete Kajiado akuiruka Adija karalinge Muranga akiruka Shiko karalinge Muranga akiruka Shiko kamenya Machakosi akuiruka Mwende kamenya Machakosi akuiruka Mwende oikire Bosongo akuiruka Kimuto oikire Bosongo akuiruka Kimuto wisikuyo mukonya kwa nani gatenje tauni wisikuyo mukonya kwa nani gatenje tauni uyu atenje tauni Bosonga utari mogeni omo bisanata ni Nyaruri kukawa baraksi ali ambori ngaki Nairobi akweroka kamotaine wakweroka ngamiri sami yongage sanitizer litanganye kero na morocheka mukumya sana litanganye kero na Eye Getembe FM ekionga Kioma Mugusi Erediya ito Getembe Ebwenu Getembe Igotoka Getembe Yagatu Getembe Nganiwate Getembe Ayabosenya Getembe Mangana Maya Getembe Eriwate Getembe Kurwauti Getembe Koyauti Getembe FM emyeye munebire nikutanishano nebire ekiunga Kioma Mugusi aya namangana maya asenjira yowenge ime ya Getembe FM Omoncho mutegereri cheragire chensa enye chabona mambo chia Afrika ya mocha karibu asemesa ya mangana majia nkomanye buna atikira senchira yobwinge selieta nigankoro kwa Innocent Makuri okwe murungani gotindi kwa Rurwe na bamenyi bense mu yatabake constituency ya South Mugirango ime county ya Kisia kubwatikana na kilibwate bire buna no comment kana ko bikoro by'ubwiwe chiwacho kwa chingo chesi wangoiga hase Omoseneta omonomini Moske Esio Kenyuri muboliri mu waziri wa madini na ubonda bwa Nyanja Ali Hassan Joho kweresa emirobuli serikali nene yabikire bunenchira yokubakonya bakarimira mechiware area South Mugirango ime county ya Kisia
Umunyakiri gobwe bunge nene igoro yobolimi Dr. John Mutunga urure taarifa igoro yetabautire asogwa kana gwe bonus yechae asechinsemo haige mensi ya Kenya nigachire magayo mo women representative we county ya Kisii Muskedonya Doris Aburi kuyigani committee ye koeresa ige koiroro gongoro gusi ro konyore kerengugi ege kegia bonus